amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT. Bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Tokma twima salbaro phiyaba BJP panda khaibrumno Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas slogan rinani koroya. Slogan jeswk riwi tongo, aswkno bisingo hayungni kotor party BJP rangsa thani kesekring bai kubuljak hinwi lukurokni khuk khugo kasawi tongo salbrumno. Obo haino mangpli kasai phaikha swrai swrai Gumoti hangkor bai khopjak Ompi nogoro tongma Ompi Community Health Center o. Sal kisa swkang amchaio hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phai sak hamnok phiyogwi kwlangmani haini bai lukurok belai khe khaphurwi tongmani amchaio tabukle sak naini sep mankha hakchal thana nanglak hinwi. Phiyaba Tiprasarokni jwngjal birman sokomorna nailiya haphango achukjak BJP, IPFT bayapni haphang bodolrok. Khoksini rwjakni slai rang kwbang swbaiwi sramjakmani sak hamnok, phiyaba nukjakha bisi kaisa se khonyakho sak hamnok terwi tongkha. Aswk simiya sak hamya tongmani khotolni simi chengwi ward ni khotol sak nainairokni tongjaknai khotol, toilet bebakno hamya wngjak, kaham khe tangjakya, jai khe tangjakya. Tangsalo RKS ni koksap khlaijakmani, aboni bisingtwino joto jwngjalni kok sana tongmani, phiyaba amchaini IPFT ni phan gwnang soi kubui samung tang hwnwi sakno uansuknai RKS ni chairman borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia kok salaithani phai manjakliya. Koktwma thumnai bwskango RKS ni adong eba MDC borom gwnang Sodagar Koloi saka, sak hamnok tangthani rang belai khe monokjakha, lukurok puitu chawi tongmani kaham sak ham sep mankha amchaio hinwi, phiyaba sak hamnok tangthani belai corruption khe tangjakha. Amchaini MLA IPFT bodolni simi mung, phiyaba BJP ni MLA se hinwi kok silchakha. Belai belai kheno hambai joto press media rokno, phai manjak phainai rokno. Actually, tini thangnai bisini chini paithakni RKS meeting tongmani. To thangnai bisio to khlai maliya. Thangnai bisini je paithakni RKS meeting chwng bosor kwtal, bisi kwtal no ma khlaikha. Tini 9 tarik January 2023. Tini chini Ompi Community Health Center ni kaisa RKS meeting achukjakha. O meeting ni chairman wngkha amchaini chini borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia. Tai chini oroni CHC ni je in charge tongnai Doctor Amit, secretary tai joto hwnkhe member, ang sak bai oro member tongo. DWS, Electric Department, PWD, Block Development Officer, chini amchaini SDPO, bor joto no member. And tini no meeting o chwng tini meeting achuk phro chini oroni chairman, borom gwnang je RKS committee ni je chairman, phai sok pailiya, borom gwnang MLA. Boni loge loge PWD ni joto kormochari ba representative ba SDO khoroksa phano phai sok pailiya. Tai onyanno doptor ni jotono present tongo. And o je hospital kwtal RKS meeting ni bisingtwi chwng tini visit khai naikha. Completely hwnwi je kaisa koktwma awaimung tabuk choli tongo. Thangnai koyekdin swkangno chini rajyoni Mukhyamantri Doctor Manik Saha bo chini oro visit khaiwi inauguration bo khai thangkha. Othocho chwng tini Ompi hospital o hospital kwtal mankha hinwi jotono tongthoklai tongo, khusi wngbaijak. Phiyaba tini RKS meeting ni bisingtwi o hospital o visit khai naiphaimani belaino uanama singcha o jaga. Oroni je building ni quality, building ni je construction, protekta ward ni room, doctor ni room, latrine, bathroom, uanama singcha hai se. Ani uklogo tabuk hospital ni quarter tongo, chwng hospital ni je quarter kwtal o chwng oro phai bachajak. O hospital quarter ni je entrance norok nugwi manna, dogar ni height, tini bo to kisa height kom, tei khoroksa chini doctor tongo, Doctor Satyajit, bo phaikhe bokhorok. Tini construction ni quality wngmai khe khlaijak o jaga. And o je overall project ni cost wngkha around 7 koti 25 lokho 13,631 taka ni obo project. E project tini chwng je nukha, latrine no achuk kha hwnkhe latrine ni khikrok suna bagwi pipe sokya. Dogar swnamjak, phiyaba dogar ni tola karasa gap. Doctor ni room bai patient ni room ni kunu combination kwrwi. Tak porjonto project ni kunu layout sanmani chwngno yapharya. And sobche uanama singsa tinini RKS meeting o chairman soyong bo sokpaiya phaiya, saimano bo phaiya, ebong PWD department o samungno khaio borok bo tini oro phaiya. Hospital ni drainage je khlaikha, o drainage system khlaikha, hospital ni ungkologo char panch poribar tongo, borokni nok sakati drain tlang thaka, lamani kunu bebosta kwrwi, oroni char panch poribar bo haino o jaga tabuk lama thangna phaina osubida wng tongkha, nok kwchar tisi drain, hospital drain, and o hospital no tini hand over bo khainani moto poribesh kwrwi. Protekta doctor ni room chwng tini check khaikha, latrine, bathroom protekta. Ei je tabuk cement plaster rijak, o plaster tak porjonto complete plaster ya. Khili rok haino toka khe habwi thango. Roi roi khe kwlai tongo, sat new constructed building twi kwlai tongo sat twi. New constructed building tini o jaga kaham khe janla rok nangya, electric board ni kuno obo bebosta kwrwi, dogar tongo, handle kwrwi, chitkari kwrwi, omo hai khe tini o jaga corruption wngjak. Ei corruption ni madhyome tini o building incomplete wngjak. 60 koti taka ni project ni o je building hospital kwtal, othocho rajyoni bortoman mukhyamantri kisudin age no obono udbodhon khai thango, othocho o jaga kunu samung complete ya. Chwng khe uansugwi tongkha oro hospital kwtal mankha ba tabukle rugi rok naijaknani subida wng chinai, tongnani subida wng chinai, oro doctor rok bahaino kusu tongnani kaham no wng sinai hinwi uansukmani, othocho oro phaina mane emon kuno hospital ni poribesh kwrwi, o hospital o rugi no tonani bo poribesh kwrwi, doctor quarter o phai tongna bo poribesh kwrwi. Emergency rugi twi phaikha hwnkhe jodi bo ramp twi twlangna hwnkha khe omusuk jora siri wng tongkha. Othocho planning ni mutabek hwnkha khe, oro planning ni mutabek hwnkhe ayang tino rugi trolley bai twlangnai emergency rugi no, othocho ayang sakati rwi tongkha siri, a siri se omsuk jora wng tongkha. Hwnkhe doctor rok hwnkha khe public rok hwnkhe gong gongwi sakhe ma thangnai, ei obosta wng tongkha. Kaje obo totally incomplete hospital, obono ang rajyo sorkar no koinai, o je hospital construction wngmano kaham khe obono torigori obono investigation khaina nangthong and proper investigation ni madhyome no obono songsodhon khaiwi hand over khaina nangthong. Joto din obo hospital complete construction wngya sak, obo kuno mote hand over nai manglak. Obo poriskar chwng tini RKS ni meeting o chwng poriskar obo kok salaikha. And o report chini oroni je secretary high level o, rajyo sorkar ni high level o, higher authority ni saka yapha o rohorna wngthung ang tini omo hai ekta decision mana laikha. Hwnkhe sir. Ani amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT. Bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Biswani kotor party, biswani kotor corruption party hai se BJP party. Tini poriskar oro Ompi ni hospital oro poriskar chwng nukha sai mankha hai se. O hospital ni je quarter, doctor ni je quarter nai nai di, mangpili rok nai nai di, bisingo phunu nai nai di, protekta jaga berai nai nai di, oro tamo obosta wngkha. And chini thani report tongo, oboni estimate copy tongo, oboni layout ni details report tongo, DPR tongo, obo nong thani media jara tongnai jotoni thani chwng yapri mano. Amo suk project kotor no, amo sike o jaga gotala khaikha, oroni MLA ni madhyome, oroni officers rok ni madhyome, obo poriskar srai srai o je oro phai nukha khe no practical o jaga visit khaikhe no poriskar nukha. Phaimi abo borok jara borok thekedar, borokni contractor, borokni joto officers tongnai rok abo chinta dhara no ma khainai. Obo complete wngya sak, obo hand over khairiya. Ang o jaga tongsak obono kunu mote o jaga hand over khairiya, karon o hospital o rugi kaham ni bagwi phaimani sai deraui se o jaga ni ma kiphilnai hai se. O hospital omsuk position o tongo. Building kwtal construction khaijak twi kwlai tongo, sat saka twi abo thung tongmani kok da bo, uanama singsa bwle. Apne media song apne soyong oro chini doctor tongo, chini oro je onyanno department ni obo tongo, swngwi naidi, borokno swngwi naidi, borok bai sohkar ang tini visit khaikha. Amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT, bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Tokma twima se salbaro, phiyaba BJP panda khaibrumno Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas slogan rinani koroya. Slogan jeswk riwi tongo, aswkno bisingo hayungni kotor party BJP rangsa thani kesekreng bai kubuljak hinwi lukurokni khuk khugo kasawi tongo salbrumno. Obo haino mangpli kasai phaikha swrai swrai Gumoti hangkor bai khopjak Ompi nogoro tongma Ompi Community Health Center o. Sal kisa swkang amchaio hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phai sak hamnok phiyogwi kwlangmani haini bai lukurok belai khe khaphurwi tongmani amchaio tabukle sak naini sep mankha hakchal thana nanglak hinwi. Phiyaba Tiprasarokni jwngjal birman sokomorno nailiya haphango achukjak BJP, IPFT bayapni haphang bodolrok. Khoksini rwjakni slai rang kwbang swbaiwi sramjakmani sak hamnok, phiyaba nukjakha bisi kaisa se khonyako sak hamnok terwi tongkha. Aswk simiya sak hamya tongmani khotolni simi chengwi ward ni khotol, sak nainairokni tongjaknai khotol, toilet bebakno hamya wngjak, kaham khe tangjakya, jai khe tangjakya. Tangsalo RKS ni koksap khlaijakmani, aboni bisingtwino joto jwngjalni kok sana tongmani, phiyaba amchaini IPFT ni phan gwnang soi kubui samung tangwi hwnwi sakno uansuknai RKS ni chairman borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia kok salaithani phai manjakliya. Koktwma thumnai bwskango RKS ni adong eba MDC borom gwnang Sodagar Koloi saka, sak hamnok tangthani rang belai khe monokjakha, lukurok puitu chawi tongmani kaham sak ham se mankha amchaio hinwi, phiyaba sak hamnok tangthani belai corruption khe tangjakha amchaini MLA IPFT bodolni simi mung, phiyaba BJP ni MLA se hinwi kok silchakha. Belai belai kheno hambai joto press media rokno, phai manjak phainai rokno. Actually, tini thangnai bisini chini paithakni RKS meeting tongmani. To thangnai bisio to khlai maliya. Thangnai bisini je paithakni RKS meeting chwng bosor kwtal, bisi kwtal no ma khlaikha. Tini 9 tarik January 2023. Tini chini Ompi Community Health Center ni kaisa RKS meeting achukjakha. O meeting ni chairman wngkha amchaini chini borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia. Tai chini oroni CHC ni je in charge tongnai Doctor Amit, secretary, tai joto hwnkhe member, ang sak bai tongo oro member tongo. DWS, Electric Department, PWD, Block Development Officer, chini amchaini SDPO, borok jotono member. And tini no meeting o chwng tini meeting achuk phuru chini oroni chairman, borom gwnang je RKS committee ni je chairman, borom gwnang MLA, boni loge loge PWD ni joto kormochari ba representative ba SDO khoroksa phano phai sok pailiya. Tai onyaino doptor ni jotono present tongo. And o je hospital kwtal RKS meeting ni bisingtwi chwng tini visit khai naikha. Completely hwnwi je kaisa koktwma awaimung tabuk choli tongo. Thangnai koyekdin swkangno chini rajyoni Mukhyamantri Doctor Manik Saha bo tini oro visit khaiwi inauguration bo khai thangkha. Othocho chwng tini Ompi hospital o hospital kwtal mankha hinwi jotono tongthoklai tongo, khusi wngbaijak. Phiyaba tini RKS meeting ni bisingtwi o hospital o visit khai naiphaimani belaino uanama singcha o jaga. Oroni je building ni quality, building ni je construction, protekta ward ni room, doctor ni room, latrine, bathroom, uanama singcha hai se. Ani uklogo tabuk hospital ni quarter tongo, chwng hospital ni je quarter kwtal o chwng oro phai bachajak. O hospital quarter ni je entrance oro nugwi manna, dogani height, tini bo to kisa height kom, tei khoroksa chini doctor tongo, Doctor Satyajit, bo phaikhe oro bokhorok. Tini construction ni quality wngmai khe khlaijak o jaga. And o je overall project ni cost wngkha around 7 koti 25 lokho 13,631 taka ni obo project. E project tini chwng je nukha, latrine o achuk kha hwnkhe latrine ni khikrok suna bagwi pipe sokya. Dogar swnamjak, phiyaba dogarni tola karasa gap. Doctor ni room bai patient ni room ni kunu combination kwrwi. Tak porjonto project ni kunu layout sanmani chwngno yapharya. And sobse uanama singcha tini ni RKS meeting o chairman soyong bo sokpaiya phaiya, saimano bo phaiya, ebong PWD department o samungno khaio, borok bo tini oro phaiya. Hospital ni drainage je khlaikha, o drainage system khlaikha, hospital ni ungklogo char pas poribar tongo, borokni nok sakati drain tlang thaka, lamani kunu bebosta kwrwi, oroni char pas poribar bo haino o jaga tabuk lama thangna phaina osubida wng tongkha, nok kwchar tisi drain, hospital drain, and o hospital no tini hand over bo khainani moto poribesh kwrwi. Protekta doctor ni room chwng tini check khaikha, latrine, bathroom protekta. Tei tabuk cement plaster rijak, o plaster tak porjonto complete plaster ya. Khili rok haino tokha khe habwi thango, roi roi khe kwlai tongo, sat new constructed building twi kwlai tongo sat twi. New constructed building tini o jaga kaham khe janla rok nangya, electric board ni kuno obo bebosta kwrwi, dogar tongo, handle kwrwi, chitkari kwrwi, omo hai khe tini o jaga corruption wngjak. Ei corruption ni madhyome tini o building incomplete wngjak. 60 koti taka ni project ni o je building hospital kwtal, othocho rajyo ni bortoman mukhyamantri kichu din age no obono udbodhon khai thango, othocho o jaga kunu samung complete ya. Chwng khe uansugwi tongkha oro hospital kwtal mankha ba tabukle rugi rok naijaknani subida wng chinai, tongnani subida wng chinai, oro doctor rok bahaino kusu tongnani kaham no wng sinai hinwi uansukmani, othocho oro phaina mane emon kunu hospital ni poribesh kwrwi, o hospital o rugi no tonani bo poribesh kwrwi, doctor quarter o phai tongna bo poribesh kwrwi. Emergency rugi twi phaikha hwnkhe jodi bo ramp twi twlangna hwnkha khe omusuk jora siri wng tongkha. Othocho planning ni mutabek hwnkha khe, oro planning ni mutabek hwnkhe ayang tino rugi trolley bai twlangnai emergency rugi no, othocho ayang sakati rwi tongkha siri, a siri se omsuk jora wng tongkha. Hwnkhe doctor rok hwnkha khe public rok hwnkhe gong gongwi chakhe ma thangnai, e obosta wng tongkha. Kaje obo totally incomplete hospital, obono ang rajyo sorkar no koinai, o je hospital construction wngmano kaham khe obono torigori obono investigation khaina nangthong and proper investigation ni madhyome no obono songsodhon khaiwi hand over khaina nangthong. Joto din obo hospital complete construction wngya sak, obo kunu mote hand over nai manglak. Obo poriskar chwng tini RKS ni meeting o chwng poriskar obo kok salaikha. And o report chini oroni je secretary high level o, rajyo sorkar ni high level o, higher authority ni saka yapha o rohorna wngthung ang tini omo hai ekta decision mana laikha. Hwnkhe sir, Ani amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT. Bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Biswani kotor party, biswani kotor corruption party hai se BJP party. Tini poriskar oro Ompi ni hospital oro poriskar chwng nukha sai mankha hai se. O hospital ni je quarter doctor ni je quarter nai nai di, mangpili rok nai nai di, bisingo phunu nai nai di, protekta jaga berai nai nai di, oro tamo obosta wngkha. And chini thani report tongo, oboni estimate copy tongo, oboni layout ni details report tongo, DPR tongo, obo nong thani media jara tongnai jotoni thani chwng yapri mano. Amo suk project kotor no, amo sike o jaga gotala khaikha, oroni MLA ni madhyome, oroni officers rok ni madhyome, obo poriskar srai srai o je oro phai nukha khe no practical o jaga visit khaikhe no poriskar nukha. Phaimi abo borok jara borok thekadar, borokni contractor, borokni joto officers tongnai rok abo chinta dhara no ma khainai. Obo complete wngya sak, obo hand over khairiya. Ang o jaga tongsak obono kunu mote o jaga hand over khairiya, karon o hospital o rugi kaham ni bagwi phaimani sai deraui se o jaga ni ma kiphilnai hai se. O hospital omsuk position o tongo. Building kwtal construction khaijak twi kwlai tongo, sat saka twi abo thung tongmani kok da bo, uanama singcha bwlai. Apne media song apne soyong oro chini doctor tongo, chini oro je onyanno department ni obo tongo, swngwi naidi, borokno swngwi naidi, borok bai sohkar ang tini visit khaikha. Amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT, bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Tokma twima se salbaro, phiyaba BJP panda khaibrumno Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas slogan rinani koroya. Slogan jeswk riwi tongo, aswkno bisingo hayungni kotor party BJP rangsa thani kesekreng bai kubuljak hinwi lukurokni khuk khugo kasawi tongo salbrumno. Obo haino mangpili kasai phaikha swrai swrai Gumoti hangkor bai khopjak Ompi nogoro tongma Ompi Community Health Center o. Sal kisa swkang amchaio hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phai sak hamnok phiyogwi kwlangmani haini bai lukurok belai khe khaphurwi tongmani amchaio tabukle sak naini sep mankha hakchal thana nanglak hinwi. Phiyaba Tiprasarokni jwngjal birman sokomorno nailiya haphango achukjak BJP, IPFT, bayapti haphang bodolrok. Khoksini rwjakni slai rang kwbang swbaiwi sramjakmani sak hamnok, phiyaba nukjakha bisi kaisa se khonyako sak hamnok terwi tongkha. Aswk simiya sak hamya tongmani khotolni simi chengwi ward ni khotol sak nainairokni tongjaknai khotol toilet bebakno hamya wngjak, kaham khe tangjakya, jai khe tangjakya. Tangsalo RKS ni koksap khlaijakmani, aboni bisingtwino joto jwngjalni kok sana tongmani, phiyaba amchaini IPFT ni phan gwnang soi kubui samung tang hwnwi sakno uansuknai RKS ni chairman borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia kok salaithani phai manjakliya. Koktwma thumnai bwskango RKS ni adong eba MDC borom gwnang Sodagar Koloi saka, sak hamnok tangthani rang belai khe monokjakha, lukurok puitu chawi tongmani kaham sak ham sep mankha amchaio hinwi, phiyaba sak hamnok tangthani belai corruption khe tangjakha amchaini MLA IPFT bodolni simi mung, phiyaba BJP ni MLA se hinwi kok silchakha. Belai belai kheno hambai joto press media rokno, phai manjak phainai rokno. Actually, tini thangnai bisini chini paithakni RKS meeting tongmani. To thangnai bisio to khlai maliya. Thangnai bisini je paithakni RKS meeting chwng bosor kwtal, bisi kwtal no ma khlaikha. Tini 9 tarik January 2023. Tini chini Ompi Community Health Center ni kaisa RKS meeting achukjakha. O meeting ni chairman wngkha amchaini chini borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia. Tai chini oroni CHC ni je in charge tongnai Doctor Amit, secretary tai joto hwnkhe member, ang sak bai tongo oro member tongo. DWS, Electric Department, PWD, Block Development Officer, nini amchaini SDPO, bor joto no member. And tini no meeting o chwng tini meeting achuk phro chini oroni chairman, borom gwnang je RKS committee ni je chairman, phai sok pailiya, borom gwnang MLA. Boni loge loge PWD ni joto kormochari ba representative ba SDO khoroksa phano phai sok pailiya. Tai onyaino doptor ni jotono present tongo. And o je hospital kwtal RKS meeting ni bisingtwi chwng tini visit khai naikha. Completely hwnwi je kaisa koktwma aoimung tabuk choli tongo. Thangnai koyekdin swkangno chini rajyoni mukhyamantri Doctor Manik Saha bo tini oro visit khaiwi inauguration bo khai thangkha. Othocho chwng tini Ompi hospital o hospital kwtal mankha hinwi jotono tongthoklai tongo, khusi wngbaijak. Phiyaba tini RKS meeting ni bisingtwi o hospital o visit khai naiphaimani belaino uanama singcha o jaga. Oroni je building ni quality, building ni je construction, protekta ward ni room, doctor ni room, latrine, bathroom, uanama singcha hai se. Ani uklogo tabuk hospital ni quarter tongo, chwng hospital ni je quarter kwtal o chwng oro phai bachajak. O hospital quarter ni je entrance oro nugwi manna, dogar ni height, tini bo to kisa height kom, tei khoroksa chini doctor tongo, Doctor Satyajit, bo phaikhe oro bokhorok. Tini construction ni quality wngmai khe khlaijak o jaga. And o je overall project ni cost wngkha around 7 koti 25 lokho 13,631 taka ni obo project. E project tini chwng je nukha, latrine no achuk kha hwnkhe latrine ni khikrok suna bagwi pipe sokya. Dogar swnamjak, phiyaba dogar ni tola karasa gap. Doctor ni room bai patient ni room ni kunu combination kwrwi. Tak porjonto project ni kunu layout sanmani chwngno yapharya. And sobse uanama singcha tini ni RKS meeting o chairman soyong bo sokpaiya phaiya, saimano bo phaiya, ebong PWD department o samungno khaio borok bo tini oro phaiya. Hospital ni drainage je khlaikha, o drain je system khlaikha, hospital ni ungkologo char pas poribar tongo, borokni nok sakati drain tlang thaka, lamani kunu bebosta kwrwi, oroni char pas poribar bo haino o jaga tabuk lama thangna phaina osubida wng tongkha, nok kwchar si drain, hospital drain, and o hospital no tini hand over bo khainani moto poribesh kwrwi. Protekta doctor ni room chwng tini check khaikha, latrine, bathroom protekta. Ei je tabuk cement plaster rijak, o plaster tak porjonto complete plaster ya. Khili rok haino tokha khe habwi thango. Roi roi khe kwlai tongo, sat new constructed building twi kwlai tongo sat twi. New constructed building tini o jaga kaham khe janla rok nangya, electric board ni kuno obo bebosta kwrwi, dogar tongo, handle kwrwi, chitkari kwrwi, omo hai khe tini o jaga corruption wngjak. Ei corruption ni madhyome tini o building incomplete wngjak. 60 koti taka ni project ni o je building hospital kwtal, othocho rajyoni bortoman mukhyamantri kichu din age no obono udbodhon khai thango, othocho o jaga kunu samung complete ya. Chwng khe uansugwi tongkha oro hospital kwtal mankha ba tabukle rugi rok naijaknani subida wng chinai, tongnani subida wng chinai, oro doctor rok bahaino kusu tongnani kaham no wng chinai hinwi uansukmani, othocho oro phaina mane emon kuno hospital ni poribesh kwrwi, o hospital o rugi no tonani bo poribesh kwrwi, doctor quarter o phai tongna bo poribesh kwrwi. Emergency rugi twi phaikha hwnkhe jodi bo ramp twi tlangna hwnkha khe omusuk jora siri wng tongkha. Othocho planning ni mutabek hwnkha khe, oro planning ni mutabek hwnkhe ayang tino rugi trolley bai tlangnai emergency rugi no, othocho ayang sakati ri tongkha siri, a siri se omsuk jora wng tongkha. Hwnkhe doctor rok hwnkha khe public rok hwnkhe gong gongwi sakhe ma thangnai, e obosta wng tongkha. Kaje obo totally incomplete hospital, obono ang rajya sarkar no koinai, o je hospital construction wngmano kaham khe obono torigori obono investigation khaina nangthong and proper investigation ni madhyome no obono songsodhon khaiwi hand over khaina nangthong. Joto din obo hospital complete construction wngya sak, obo kuno mote hand over nai manglak. Obo poriskar chwng tini RKS ni meeting o chwng poriskar obo kok salaikha. And o report chini oroni je secretary high level o, rajya sarkar ni high level o, higher authority ni saka o, yapha o rohorna wngthung ang tini omo hai ekta decision mana laikha. Hwnkhe sir. Ani amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT. Bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Biswani kotor party, biswani kotor corruption party hai se BJP party. Tini poriskar oro Ompini hospital oro poriskar chwng nukha sai mankha hai se. O hospital ni je quarter, doctor ni je quarter nai nai di, mangpili rok nai nai di, bisingo phunu nai nai di, protekta jaga berai nai nai di, oro tamo obosta wngkha. And chini thani report tongo, oboni estimate copy tongo, oboni layout ni details report tongo, DPR tongo, obo nong thani media jara tongnai joto ni thani chwng yapri mano. Amo suk project kotor no, amo sike o jaga gotala khaikha, oroni MLA ni madhyome, oroni officers rok ni madhyome, obo poriskar srai srai o je oro phai nukha khe no practical o jaga visit khaikhe no poriskar nukjak. Phaimi abo borok jara borok thekedar, borokni contractor, borokni joto officers tongnai rok abo chinta dhara no ma khainai. Obo complete wngya sak, obo hand over khairiya. Ang o jaga tongsak obono kunu mote o jaga hand over khairiya, karon o hospital o rugi kaham ni bagwi phaimani sai deraui se o jaga ni ma kiphilnai hai se. O hospital omsuk position o tongo. Building kwtal construction khaijak twi kwlai tongo, sat saka twi abo thung tongmani kok da abo, uanamai singcha bwlai. Apne media song apne soyong oro chini doctor tongo, chini oro je onyanno department ni obo tongo, swngwi naidi, borokno swngwi naidi, borok bai sohkar ang tini visit khai. Amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT, bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Tokma twima se salbaro, phiyaba BJP panda khaibrumno Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas slogan rinani koroya. Slogan jeswk riwi tongo, aswkno bisingo hayungni kotor party BJP rangsa thani kesekreng bai kubuljak hinwi lukurokni khuk khugo kasawi tongo salbrumno. Obo haino mangpli kasai phaikha swrai swrai Gumoti hangkor bai khopjak Ompi nogoro tongma Ompi Community Health Center o. Sal kisa swkang amchaio hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phai sak hamnok phiyogwi kwlangmani haini bai lukurok belai khe khaphurwi tongmani amchaio tabukle sak naini sep mankha hakchal thana nanglak hinwi. Phiyaba Tiprasarokni jwngjal birman sokomorno nailiya haphango achukjak BJP, IPFT bayapni haphang bodolrok. Khoksini rwjakni slai rang kwbang swbaiwi sramjakmani sak hamnok, phiyaba nukjakha bisi kaisa se khonyako sak hamnok terwi tongkha. Aswk simiya sak hamya tongmani khotolni simi chengwi ward ni khotol, sak nainairokni tongjaknai khotol, toilet bebakno hamya wngjak, kaham khe tangjakya, jai khe tangjakya. Tangsalo RKS ni koksap khlaijakmani, aboni bisingtwino joto jwngjalni kok sana tongmani, phiyaba amchaini IPFT ni phan gwnang soi kubui samung tang hinwi sakno uansuknai RKS ni chairman borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia kok salaithani phai manjakliya. Koktwma thumnai bwskango RKS ni adong eba MDC borom gwnang Sodagar Koloi saka, sak hamnok tangthani rang belai khe monokjakha, lukurok puitu chawi tongmani kaham sak ham se mankha amchaio hinwi. Phiyaba sak hamnok tangthani belai corruption khe tangjakha amchaini MLA, IPFT bodolni simi mung, phiyaba BJP ni MLA se hinwi kok silchakha. Belai belai kheno hambai joto press media rokno, phai manjak phainai rokno. Actually, tini thangnai bisini chini paithakni RKS meeting tongmani. To thangnai bisio to khlai maliya. Thangnai bisini je paithakni RKS meeting chwng bosor kwtal, bisi kwtal no ma khlaikha. Tini 9 tarik January 2023. Tini chini Ompi Community Health Center ni kaisa RKS meeting achukjakha. O meeting ni chairman wngkha amchaini chini borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia. Tai chini oroni CHC ni je in charge tongnai Doctor Amit, secretary, tai joto hwnkhe member, ang sak bai tongo oro member tongo. DWS, Electric Department, PWD, Block Development Officer, chini amchaini SDPO, borok jotono oro member. And tini no meeting o chwng tini meeting achuk phuru chini oroni chairman, borom gwnang je RKS committee ni je chairman, phai sok pailiya, borom gwnang MLA. Boni loge loge PWD ni joto kormochari ba representative ba SDO khoroksa phano phai sok pailiya. Tai onyaino doptor ni jotono present tongo. And o je hospital kwtal RKS meeting ni bisingtwi chwng tini visit khai naikha. Completely hwnwi je kaisa koktwma aoimung tabuk choli tongo. Thangnai koyekdin swkangno chini rajyoni Mukhyamantri Doctor Manik Saha bo tini oro visit khaiwi inauguration bo khai thangkha. Othocho chwng tini Ompi hospital o hospital kwtal mankha hinwi jotono tongthoklai tongo, khusi wngbaijak. Phiyaba tini RKS meeting ni bisingtwi o hospital o visit khai naiphaimani belaino uanama singcha o jaga. Oroni je building ni quality, building ni je construction, protekta ward ni room, doctor ni room, latrine, bathroom, uanama singcha hai se. Ani ukologo tabuk hospital ni quarter tongo, chwng hospital ni je quarter kwtal o chwng oro phai bachajak. O hospital quarter ni je entrance norok nugwi manna, dogar ni height, tini bo to kisa height kom, tei khoroksa chini doctor tongo, Doctor Satyajit, bo phaikhe oro bokhorok tongo. Tini construction ni quality wngmai khe khlaijak o jaga. And o je overall project ni cost wngkha around 7 koti 25 lokho 13,631 taka ni obo project. E project tini chwng je nukha, latrine o achuk kha hwnkhe latrine ni khikrok suna bagwi pipe sokya. Dogar swnamjak, phiyaba dogar ni tola karasa gap. Doctor ni room bai patient ni room ni kunu combination kwrwi. Tak porjonto project ni kunu layout sanmani chwngno yapharya. And sobse uanama singcha tini ni RKS meeting o chairman soyong bo sokpaiya phaiya, saimano bo phaiya, ebong PWD department o samungno khaio borok bo tini oro phaiya. Hospital ni drainage je khlaikha, o drain je system khlaikha, hospital ni ungklogo char panch poribar tongo, borokni nok sakati drain tlang thaka, lamani kunu bebosta kwrwi, oroni char panch poribar bo haino o jaga tabuk lama thangna phaina osubida wng tongkha, nok kwchar tisi drain, hospital drain, and o hospital no tini hand over bo khainani moto poribesh kwrwi. Protekta doctor ni room chwng tini check khaikha, latrine bathroom protekta. Ei je tabuk cement plaster rijak, o plaster tak porjonto complete plaster ya. Khili rok haino toka khe habwi thango. Roi roi khe kwlai tongo, sat new constructed building twi kwlai tongo sat twi. New constructed building tini o jaga kaham khe janla rok nangya, electric board ni kuno obo bebosta kwrwi, dogar tongo, handle kwrwi, chitkari kwrwi, omo hai khe tini o jaga corruption wngjak. Ei corruption ni madhyome tini o building incomplete wngjak. 60 koti taka ni project ni o je building hospital kwtal, othocho rajyoni bortoman mukhyamantri kichu din age no obono udbodhon khai thango, othocho o jaga kunu samung complete ya. Chwng khe uansugwi tongkha oro hospital kwtal mankha ba tabuk le rugi rok naijaknani subida wng chinai, tongnani subida wng chinai, oro doctor rok bahaino kusu tongnani kaham no wng chinai hinwi uansukmani, othocho oro phaina mane emon kuno hospital ni poribesh kwrwi, o hospital o rugi no tonani bo poribesh kwrwi, o doctor quarter o phai tongna bo poribesh kwrwi. Emergency rugi twi phaikha hwnkhe jodi bo ramp twi twlangna hwnkha khe omusuk jora siri wng tongkha. Othocho planning ni mutabek hwnkha khe, oro planning ni mutabek hwnkhe ayang tino rugi trolley bai tlangnai emergency rugi no, othocho ayang sakati ri tongkha siri, a siri se omsuk jora wng tongkha. Tei doctor rok hwnkha khe public rok hwnkhe gong gongwi chakhe ma thangnai, ei obostha wng tongkha. Kaje obo totally incomplete hospital, obono ang rajya sarkar no koinai, o je hospital construction wngmano kaham khe obono torigori obono investigation khaina nangthong and proper investigation ni madhyome no obono songsodhon khaiwi hand over khaina nangthong. Joto din obo hospital complete construction wngya sak, obo kuno mote hand over nai manglak. Obo poriskar chwng tini RKS ni meeting o chwng poriskar obo kok salaikha. And o report chini oroni je secretary high level o, rajya sarkar ni high level o, higher authority ni sakao, yaphao rohorna wngthung ang tini omo hai ekta decision mana laikha. Hwnkhe sir. Ni amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT. Bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Biswani kotor party, biswani kotor corruption party hai se BJP party. Tini poriskar oro Ompi ni hospital oro poriskar chwng nukha sai mankha hai se. O hospital ni je quarter, doctor ni je quarter nai nai di, mangpili rok nai nai di, bisingo phunu nai nai di, protekta jaga berai nai nai di, oro tamo obostha wngkha. And chini thani report tongo, oboni estimate copy tongo, oboni layout ni details report tongo, DPR tongo, obo nong thani media jara tongnai jotoni thani chwng yapri mano. Amosuk project kotor no, amosuk khe o jaga gotala khaikha, oroni MLA ni madhyome, oroni officers rok ni madhyome, obo poriskar srai srai o je oro phai nukha khe no practical o jaga visit khaikhe no poriskar nukjak. Haimi abo borok jara, borok thekadar, borokni contractor, borokni joto officers tongnai rok obo chinta dhara no ma khainai. Obo complete wngya sak, obo hand over khairiya. Ang o jaga tongsak obono kunu mote o jaga hand over khairiya, karon o hospital o rugi kaham ni bagwi phaimani sai deraui se o jaga ni ma kiphilnai hai se. O hospital omsuk position o tongo. Building kwtal construction khaijak twi kwlai tongo, sat saka twi abo thung tongmani kok da bo, uanama singsa bwlai. Apne media song apne soyong oro chini doctor tongo, chini oro je onyono department ni obo tongo, swngwi naidi, borokno swngwi naidi, borok bai sohkar ang tini visit khai. Amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT, bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Tokma twima se salbaro, phiyaba BJP panda khaibrumno Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas slogan rinani koroya. Slogan jeswk riwi tongo, aswkno bisingo hayungni kotor party BJP rangcha thani kesekreng bai kubuljak hinwi lukurokni khuk khugo kasawi tongo salbrumno. Obo haino mangpli kasai phaikha swrai swrai Gumoti hangkor bai khopjak Ompi nogoro tongma Ompi Community Health Center o. Sal kisa swkang amchaio hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phai sak hamnok phiyogwi kwlangmani haini bai lukurok belai khe khaphurwi tongmani amchaio tabukle sak naini sep mankha hakchal thana nanglak hinwi. Phiyaba Tiprasarokni jwngjal birman sokomorna nailiya haphango achukjak BJP, IPFT bayapni haphang bodolrok. Khok sini rwjakni slai rang kwbang swbaiwi sramjakmani sak hamnok, phiyaba nukjakha bisi kaisa se khonyakho sak hamnok terewi tongkha. Aswk simiya sak hamya tongmani khotolni simi chengwi ward ni khotol sak nainairokni tongjaknai khotol, toilet bebakno hamya wngjak, kaham khe tangjakya, jai khe tangjakya. Tangsalo RKS ni koksap khlaijakmani, aboni bisingtwino joto jwngjalni kok sana tongmani, phiyaba amchaini IPFT ni phan gwnang soi kubui samung tang hwnwi sakno uansuknai RKS ni chairman borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia kok salaithani phai manjakliya. Koktwma chwngni bwskango RKS ni adong eba MDC borom gwnang Sodagar Koloi saka, sak hamnok tangthani rang belai khe monokjakha, lukurok puitu chawi tongmani kaham sak ham sep mankha amchaio hinwi, phiyaba sak hamnok tangthani belai corruption khe tangjakha amchaini MLA IPFT bodolni simi mung, phiyaba BJP ni MLA se hinwi kok silchakha. Belai belai kheno hambai joto press media rokno, phai manjak phainai rokno. Actually, tini thangnai bisini chini paithakni RKS meeting tongmani. To thangnai bisio to khlai maliya. Thangnai bisini je paithakni RKS meeting chwng bosor kwtal, bisi kwtal no ma khlaikha. Tini 9 tarik January 2023. Tini chini Ompi Community Health Center ni kaisa RKS meeting achukjakha. O meeting ni chairman wngkha amchaini chini borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia. Tai chini oroni CHC ni je in charge tongnai Doctor Amit, secretary tai joto hwnkhe member, ang sak bai tongo oro member tongo. DWS, Electric Department, PWD, Block Development Officer, nini amchaini SDPO, bor joto no member. And tini no meeting o chwng tini meeting achuk phuru chini oroni chairman, borom gwnang je RKS committee ni je chairman, phai sok pailiya, borom gwnang MLA. Boni loge loge PWD ni joto kormochari ba representative ba SDO khoroksa phano phai sok pailiya. Tai onyaino doptor ni jotono present tongo. And o je hospital kwtal RKS meeting ni bisingtwi chwng tini visit khai naikha. Completely hwnwi je kaisa koktwma aoimung tabuk choli tongo. Thangnai koyekdin swkangno chini rajyoni mukhyamantri Doctor Manik Saha bo tini oro visit khaiwi inauguration bo khai thangkha. Othocho chwng tini Ompi hospital o hospital kwtal mankha hinwi jotono tongthoklai tongo, khusi wngbaijak. Phiyaba tini RKS meeting ni bisingtwi o hospital o visit khai naiphaimani belaino uanama singcha o jaga. Oroni je building ni quality, building ni je construction, protekta ward ni room, doctor ni room, latrine, bathroom, uanama singcha hai se. Ani uklogo tabuk hospital ni quarter tongo, chwng hospital ni je quarter kwtal o chwng oro phai bachajak. O hospital quarter ni je entrance norok nugwi manna, dogar ni height, tini bo to kisa height kom, tei khoroksa chini doctor tongo, Doctor Satyajit, bo phaikhe bokhorok. Tini construction ni quality umai khe khlaijak o jaga. And o je overall project ni cost wngkha around 7 koti 25 lokho 13,631 taka ni obo project. E project tini chwng je nukha, latrine o achuk kha hwnkhe latrine ni khikrok suna bagwi pipe sokya. Dogar sramjak, phiyaba dogar ni tola karasa gap. Doctor ni room bai patient ni room ni kunu combination kwrwi. Tak porjonto project ni kunu layout sanmani chwngno yapharya. And sobse uanama singcha tini ni RKS meeting o chairman soyong bo sokpaiya phaiya, saimano bo phaiya, ebong PWD department o samungno khaio borok bo tini oro phaiya. Hospital ni drainage je khlaikha, o drain je system khlaikha, hospital ni ungkologo char pas poribar tongo, borokni nok sakati drain tlang thaka, lamani kunu bebosta kwrwi, oroni char pas poribar bo haino o jaga tabuk lama thangna phaina osubida wng tongkha, nok kwchar si drain, hospital drain, and o hospital no tini hand over bo khainani moto poribesh kwrwi. Protekta doctor ni room chwng tini check khaikha, latrine, bathroom protekta. Ei je tabuk cement plaster rijak, o plaster tak porjonto complete plaster ya. Khili rok haino tokha khe habwi thango. Roi roi khe kwlai tongo, sat new constructed building twi kwlai tongo sat twi. New constructed building tini o jaga kaham khe janla rok nangya, electric board ni kuno obo bebosta kwrwi, dogar tongo, handle kwrwi, chitkari kwrwi, omo hai khe tini o jaga corruption wngjak. Ei corruption ni madhyome tini o building incomplete wngjak. 60 koti taka ni project ni o je building hospital kwtal, othocho rajyoni bortoman mukhyamantri kichu din age no obono udbodhon khai thango, othocho o jaga kunu samung complete ya. Chwng khe uansugwi tongkha oro hospital kwtal mankha ba tabukle rugi rok naijaknani subida wng chinai, tongnani subida wng chinai, oro doctor rok bahaino kusu tongnani kaham no wng chinai hinwi uansukmani, othocho oro phaina mane emon kuno hospital ni poribesh kwrwi, o hospital o rugi no tonani bo poribesh kwrwi, doctor quarter o phai tongna bo poribesh kwrwi. Emergency rugi twi phaikha hwnkhe jodi bo ramp twi twlangna hwnkha khe omusuk jora siri wng tongkha. Othocho planning ni mutabek hwnkha khe, oro planning ni mutabek hwnkhe ayang tino rugi trolley bai twlangnai emergency rugi no, othocho ayang sakati rwi tongkha siri, a siri se omsuk jora wng tongkha. Hwnkhe doctor rok hwnkha khe public rok hwnkhe gong gongwi sakhe ma thangnai, e obosta wng tongkha. Kaje obo totally incomplete hospital, obono ang rajyo sorkar no koinai, o je hospital construction wngmano kaham khe obono torigori obono investigation khaina nangthong and proper investigation ni madhyome no obono songsodhon khaiwi hand over khaina nangthong. Joto din obo hospital complete construction wngya sak, obo kunu mote hand over nai manglak. Obo poriskar chwng tini RKS meeting o chwng poriskar obo kok salaikha. And o report chini oroni je secretary high level o, rajyo sorkarni high level o, higher authority ni sakao, yaphao rohorna wngthung ang tini omo hai ekta decision mana laikha. Hwnkhe sir. Ani amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT. Bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Biswani kotor party, biswani kotor corruption party hai se BJP party. Tini poriskar oro Ompi ni hospital oro poriskar chwng nukha sai mankha hai se. O hospital ni je quarter doctor ni je quarter nai nai di, mangpili rok nai nai di, bisingo phunu nai nai di, protekta jaga berai nai nai di, oro tamo obosta wngkha. And chini thani report tongo, oboni estimate copy tongo, oboni layout ni details report tongo, DPR tongo, obo nong thani media jara tongnai jotoni thani chwng yapri mano. Amo suk project kotor no, amo sike o jaga gotala khaikha, oroni MLA ni madhyome, oroni officers rok ni madhyome, obo poriskar srai srai o je oro phai nukha khe no practical o jaga visit khaikhe no poriskar nukha. Phaimi abo borok jara borok thekedar, borokni contractor, borokni joto officers tongnai rok abo chinta dhara no ma khainai. Obo complete wngya sak, obo hand over khairiya. Ang o jaga tongsak obono kunu mote o jaga hand over khairiya, karon o hospital o rugi kaham ni bagwi phaimani sai deraui se o jaga ni ma kiphilnai hai se. O hospital omsuk position o tongo. Building kwtal construction khaijak twi kwlai tongo, sat saka twi abo thung tongmani kok da bo, uanama singcha bwlai. Apne media song apne soyong oro chini doctor tongo, chini oro je onyanno department ni obo tongo, swngwi naidi, borokno swngwi naidi, borok bai sohkar ang tini visit khaikha. Amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT, bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Tokma twima se salbaro, phiyaba BJP panda khaibrumno Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas slogan rinani koroya. Slogan jeswk riwi tongo, aswkno bisingo hayungni kotor party BJP rangsa thani kesekreng bai kubuljak hinwi lukurokni khuk khugo kasawi tongo salbrumno. Obo haino mangpli kasai phaikha srai srai Gumoti hangkor bai khopjak Ompi nogoro tongma Ompi Community Health Center o. Sal kisa swkang amchaio hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phai sak hamnok phiyogwi kwlangmani haini bai lukurok belai khe khaphurwi tongmani amchaio tabukle sak naini sep mankha hakchal thana nanglak hinwi. Phiyaba Tiprasarokni jwngjal birman sokomorno nailiya haphango achukjak BJP, IPFT, bayapti haphang bodolrok. Khok sini rwjakni slai rang kwbang swbaiwi sramjakmani sak hamnok, phiyaba nukjakha bisi kaisa se khonyakho sak hamnok terwi tongkha. Aswk simiya sak hamya tongmani khotolni simi chengwi ward ni khotol sak nainairokni tongjaknai khotol toilet bebakno hamya wngjak, kaham khe tangjakya, jai khe tangjakya. Tangsalo RKS ni koksap khlaijakmani, aboni bisingtwino joto jwngjalni kok sana tongmani, phiyaba amchaini IPFT ni phan gwnang soi kubui samung tang hwnwi sakno uansuknai RKS ni chairman borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia kok salaithani phai manjakliya. Koktwma thumnai bwskango RKS ni adong eba MDC borom gwnang Sodagar Koloi saka, sak hamnok tangthani rang belai khe monokjakha, lukurok puitu chawi tongmani kaham sak ham se mankha amchaio hinwi, phiyaba sak hamnok tangthani belai corruption khe tangjakha amchaini MLA IPFT bodolni simi mung, phiyaba BJP ni MLA se hinwi kok silchakha. Belai belai kheno hambai joto press media rokno, phai manjak phainai rokno. Actually, tini thangnai bisini chini paithakni RKS meeting tongmani. To thangnai bisio to khlai maliya. Thangnai bisini je paithakni RKS meeting chwng bosor kwtal, bisi kwtal no ma khlaikha. Tini 9 tarik January 2023. Tini chini Ompi Community Health Center ni kaisa RKS meeting achukjakha. O meeting ni chairman wngkha amchaini chini borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia. Tai chini oroni CHC ni je in charge tongnai Doctor Amit, secretary, tai joto hwnkhe member, ang sak bai tongo oro member tongo. DWS, Electric Department, PWD, Block Development Officer, nini amchaini SDPO, bor joto no member. And tini no meeting o chwng tini meeting achuk phro chini oroni chairman, borom gwnang je RKS committee ni je chairman, phai sok phailiya, borom gwnang MLA. Boni loge loge PWD ni joto kormochari ba representative ba SDO khoroksa phano phai sok pailiya. Tai onyanno doptor ni jotono present tongo. And o je hospital kwtal RKS meeting ni bisingtwi chwng tini visit khai naikha. Completely hwnwi je kaisa koktwma aoimung tabuk choli tongo. Thangnai koyekdin swkangno chini rajyoni Mukhyamantri Doctor Manik Saha bo tini oro visit khaiwi inauguration bo khai thangkha. Othocho chwng tini Ompi hospital o hospital kwtal mankha hinwi jotono tongthoklai tongo, khusi wngbaijak. Phiyaba tini RKS meeting ni bisingtwi o hospital o visit khai naiphaimani belaino uanama singcha o jaga. Oroni je building ni quality, building ni je construction, protekta ward ni room, doctor ni room, latrine, bathroom, uanama singcha hai se. Ani uklogo tabuk hospital ni quarter tongo, chwng hospital ni je quarter kwtal o chwng oro phai bachajak. O hospital quarter ni je entrance norok nugwi manna, dogani height, tini bo to kisa height kom, tei khoroksa chini doctor tongo, Doctor Satyajit, bo phaikhe oro bokhorok. Tini construction ni quality umai khe khlaijak o jaga. And o je overall project ni cost wngkha around 7 koti 25 lokho 13,631 taka ni obo project. E project tini chwng je nukha, latrine o achuk kha hwnkhe latrine ni khikrok suna bagwi pipe sokya. Dogar swnamjak, phiyaba dogarni tola karasa gap. Doctor ni room bai patient ni room ni kunu combination kwrwi. Tak porjonto project ni kunu layout sanmani chwngno yapharya. And sobse uanama singcha tini ni RKS meeting o chairman soyong bo sokpaiya phaiya, saimano bo phaiya, ebong PWD department o samungno khaio borok bo tini oro phaiya. Hospital ni drainage je khlaikha, o drainage system khlaikha, Hospital ni ungklogo char panch poribar tongo. Borokni nok sakati drain tlang thaka. Lamani kunu bebosta kwrwi. Oroni char panch poribar bo haino o jaga tabuk lama thangna phaina osubida wng tongkha. Nok kwchar tisi drain, hospital drain. And o hospital no tini hand over bo khainani moto poribesh kwrwi. Protekta doctor ni room chwng tini check khaikha, latrine, bathroom protekta. Ei je tabuk cement plaster rijak, o plaster tak porjonto complete plaster ya. Khili rok haino toka khe habwi thango. Roi roi khe kwlai tongo, sat new constructed building twi kwlai tongo sat twi. New constructed building tini o jaga kaham khe janla rok nangya, electric board ni kuno obo bebosta kwrwi, dogar tongo, handle kwrwi, chitkari kwrwi, omo hai khe tini o jaga corruption wngjak. Ei corruption ni madhyome tini o building incomplete wngjak. 60 koti taka ni project ni o je building hospital kwtal, othocho rajyoni bortoman mukhyamantri kichu din age no obono udbodhon khai thango, othocho o jaga kunu samung complete ya. Chwng khe uansugwi tongkha oro hospital kwtal mankha ba tabukle rugi rok naijaknani subida wng chinai, tongnani subida wng chinai, oro doctor rok bahaino kusu tongnani kaham no wng chinai hinwi uansukmani, othocho oro phaina mane emon kuno hospital ni poribesh kwrwi, o hospital o rugi no tonani bo poribesh kwrwi, doctor quarter o phai tongna bo poribesh kwrwi. Emergency rugi twi phaikha hwnkhe jodi bo ramp twi twlangna hwnkha khe omusuk jora siri wng tongkha. Othocho planning ni mutabek hwnkha khe, oro planning ni mutabek hwnkhe ayang tino rugi trolley bai twlangnai emergency rugi no. Othocho ayang sakati ri tongkha siri, a siri se omsuk jora wng tongkha. Hwnkhe doctor rok hwnkha khe public rok hwnkhe gong gongwi sakhe ma thangnai, ei obostha wng tongkha. Kaje obo totally incomplete hospital, obono ang rajya sarkar no koinai, o je hospital construction wngmano kaham khe obono torigori obono investigation khaina nangthong and proper investigation ni madhyome no obono songsodhon khaiwi hand over khaina nangthong. Joto din obo hospital complete construction wngya sak, obo kuno mote hand over nai manglak. Obo poriskar chwng tini RKS ni meeting o chwng poriskar obo kok salaikha. And o report chini oroni je secretary high level o, rajya sarkar ni high level o, higher authority ni sakao, yaphao rohorna wngthung ang tini omo hai ekta decision mana laikha. Hwnkhe sir, ni amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT. Bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Biswani kotor party, biswani kotor corruption party hai se BJP party. Tini poriskar oro Ompi ni hospital oro poriskar chwng nukha sai mankha hai se. O hospital ni je quarter, doctor ni je quarter nai nai di, mangpili rok nai nai di, bisingo phunu nai nai di, protekta jaga berai nai nai di, oro tamo obostha wngkha. And chini thani report tongo, oboni estimate copy tongo. Oboni layout ni details report tongo, DPR tongo. Obo met nong thani media jara tongnai joto ni thani chwng yapri mano. Amo suk project kotor no, amo suk o jaga gotala khaikha, oroni MLA ni madhyome, oroni officers rok ni madhyome, obo poriskar srai srai o je oro phai nukha khe no practical o jaga visit khaikhe no poriskar nukjak. Phaimi abo borok jara borok thekeda, borokni contractor, borokni joto officers tongnai rok obo chinta dhara no ma khainai. Obo complete wngya sak, obo hand over khairiya. Ang o jaga tongsak obono kunu mote o jaga hand over khairiya, karon o hospital o rugi kaham ni bagwi phaimani sai deraui se o jaga ni ma kiphilnai hai se. O hospital omsuk position o tongo. Building kwtal construction khaijak twi kwlai tongo, sat saka twi abo thung tongmani kok dabo uanama singsa bwlai. Apne media song apne soyong oro chini doctor tongo, chini oro je onyono department ni obo tongo, swngwi naidi, borokno swngwi naidi, borok bai sohokar ang tini visit khai. Amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT, bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Tokma twimasi salbaro, phiyaba BJP panda khaibrumno Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas slogan rinani koroya. Slogan jeswk riwi tongo, aswkno bisingo hayungni kotor party BJP rangcha thani kesekiring bai kubuljak hinwi lukurokni khuk khugo kasawi tongo salbrumno. Obo haino mangpli kasai phaikha swrai swrai Gumoti hangkor bai khopjak Ompi nogoro tongma Ompi Community Health Center o. Sal kisa swkang amchaio hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phai sak hamnok phiyogwi kwlangmani haini bai lukurok belai khe khaphurwi tongmani amchaio tabukle sak naini sep mankha hakchal thana nanglak hinwi. Phiyaba Tiprasarokni jwngjal birman sokomorna nailiya haphango achukjak BJP, IPFT bayapni haphang bodolrok. Khoksini rwjakni slai rang kwbang swbaiwi sramjakmani sak hamnok, phiyaba nukjakha bisi kaisa se khonyako sak hamnok terewi tongkha. Aswk simiya sak hamya tongmani khotolni simi chengwi ward ni khotol, sak nainairokni tongjaknai khotol, toilet bebakno hamya wngjak, kaham khe tangjakya, jai khe tangjakya. Tangsalo RKS ni koksap khlaijakmani, aboni bisingtwino joto jwngjalni kok sana tongmani, phiyaba amchaini IPFT ni phan gwnang soi kubui samung tang hwnwi sakno uansuknai RKS ni chairman borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia kok salaithani phai manjakliya. Koktwma thumnai bwskango RKS ni adong eba MDC borom gwnang Sodagar Koloi saka, sak hamnok tangthani rang belai khe monokjakha, lukurok puitu chawi tongmani kaham sak ham sep mankha amchaio hinwi, phiyaba sak hamnok tangthani belai corruption khe tangjakha amchaini MLA, IPFT bodolni simi mung, phiyaba BJP ni MLA se hinwi kok silchakha. Belai belai kheno hambai joto press media rokno, phai manjak phainai rokno. Actually, tini thangnai bisini chini paithakni RKS meeting tongmani. To thangnai bisio to khlai maliya. Thangnai bisini je paithakni RKS meeting chwng bosor kwtal, bisi kwtal no ma khlaikha. Tini 9 tarik January 2023. Tini chini Ompi Community Health Center ni kaisa RKS meeting achukjakha. O meeting ni chairman wngkha amchaini chini borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia. Tai chini oroni CHC ni je in charge tongnai Doctor Amit, secretary tai joto hwnkhe member, ang sak bai oro member tongo. DWS, Electric Department, PWD, Block Development Officer, chini amchaini SDPO, bor joto no member. And tini no meeting o chwng tini meeting achukphuru chini oroni chairman, borom gwnang je RKS committee ni je chairman, phai sok pailiya, borom gwnang MLA. Boni loge loge PWD ni joto kormochari ba representative ba SDO khoroksa phano phai sok pailiya. Tai onyaino doptor ni jotono present tongo. And o je hospital kwtal RKS meeting ni bisingtwi chwng tini visit khai naikha. Completely hwnwi je kaisa koktwma awaimung tabuk choli tongo. Thangnai koyekdin swkangno chini rajyoni mukhyamantri Doctor Manik Saha bo tini oro visit khaiwi inauguration bo khai thangkha. Othocho chwng tini Ompi hospital o hospital kwtal mankha hinwi jotono tongthoklai tongo, khusi wngbaijak. Phiyaba tini RKS meeting ni bisingtwi o hospital o visit khai naiphaimani belaino uanama singcha o jaga. Oroni je building ni quality, building ni je construction, protekta ward ni room, doctor ni room, latrine, bathroom, uanama singcha hai se. Ani uklogo tabuk hospital ni quarter tongo, chwng hospital ni je quarter kwtal o chwng oro phai bachajak. O hospital quarter ni je entrance norok nugwi manna, dogar ni height, tini bo to kisa height kom, tei khoroksa chini doctor tongo, Doctor Satyajit, bo phaikhe oro bokhorok. Tini construction ni quality wngmai khe khlaijak o jaga. And o je overall project ni cost wngkha around 7 koti 25 lokho 13,631 taka ni obo project. E project tini chwng je nukha, latrine no achuk kha hwnkhe latrine ni khikrok suna bagwi pipe sokya. Dogar swnamjak, phiyaba dogarni tola karasa gap. Doctor ni room bai patient ni room ni kunu combination kwrwi. Tak porjonto project ni kunu layout sanmani chwngno yapharya. And sobse uanama singcha tini ni RKS meeting o chairman soyong bo sokpaiya phaiya, saimano bo phaiya. Ebong PWD department o samungno khaio, borok bo tini oro phaiya. Hospital ni drainage je khlaikha, o drainage system khlaikha, hospital ni ungklogo char pas poribar tongo, borokni nok sakati drain tlang thaka, lamani kunu bebosta kwrwi, oroni char pas poribar bo haino o jaga tabuk lama thangna phaina osubida wng tongkha, nok kwchar tisi drain, hospital drain, and o hospital no tini hand over bo khainani moto poribesh kwrwi. Protekta doctor ni room chwng tini check khaikha, latrine bathroom protekta. Ei je tabuk cement plaster rijak, o plaster tak porjonto complete plaster ya. Khili rok haino tokha khe habwi thango. Roi roi khe kwlai tongo, sat new constructed building twi kwlai tongo sat twi. New constructed building tini o jaga kaham khe janla rok nangya, electric board ni kuno obo bebosta kwrwi, dogar tongo, handle kwrwi, chitkari kwrwi, omo hai khe tini o jaga corruption wngjak. Ei corruption ni madhyome tini o building incomplete wngjak. 60 koti taka ni project ni o je building hospital kwtal, othocho rajyoni bortoman mukhyamantri kisudin age no obono udbodhon khai thango, othocho o jaga kunu samung complete ya. Chwng khe uansugwi tongkha oro hospital kwtal mankha ba tabukle rugi rok naijaknani subida wng chinai, tongnani subida wng chinai, oro doctor baino kusu tongnani kaham no wng chinai hinwi uansukmani, othocho oro phaina mane emon kuno hospital ni poribesh kwrwi, o hospital o rugi no tonani bo poribesh kwrwi, doctor quarter o phai tongna bo poribesh kwrwi. Emergency rugi twi phaikha hwnkhe jodi bo ramp twi tlangna hwnkha khe omusuk jora siri wng tongkha. Othocho planning ni mutabek hwnkha khe, oro planning ni mutabek hwnkhe ayang tino rugi trolley bai tlangnai emergency rugi no, othocho ayang sakati rwi tongkha siri, a siri se omsuk jora wng tongkha. Hwnkhe doctor rok hwnkha khe public rok hwnkhe gong gongwi sakhe ma thangnai, e obosta wng tongkha. Kaje obo totally incomplete hospital, obono ang rajyo sorkar no koinai, o je hospital construction wngmano kaham khe obono torigori obono investigation khaina nangthong and proper investigation ni madhyome no obono songsodhon khaiwi hand over khaina nangthong. Jotodin obo hospital complete construction wngya sak, obo kunu mote hand over nai manglak. Obo poriskar chwng tini RKS ni meeting o chwng poriskar obo kok salaikha. And o report chini oroni je secretary high level o, rajyo sorkar ni high level o, higher authority ni saka yapha o rohorna wngthung ang tini omo hai ekta decision mana laikha. Hwnkhe sir, Ani amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT. Bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Biswani kotor party, biswani kotor corruption party hai se BJP party. Tini poriskar oro Ompini hospital oro poriskar chwng nukha sai mankha hai se. O hospital ni je quarter doctor ni je quarter nai nai di, mangpili rok nai nai di, bisingo phunu nai nai di, protekta jaga berai nai nai di, oro tamo obosta wngkha. And chini thani report tongo, oboni estimate copy tongo, oboni layout ni details report tongo, DPR tongo, obo nong thani media jara tongnai jotoni thani chwng yapri mano. Amo suk project kotor no, amo suk o jaga gotala khaikha, oroni MLA ni madhyome, oroni officers rok ni madhyome, obo poriskar srai srai o je oro phai nukha khe no practical o jaga visit khaikhe no poriskar nukjak. Haimi abo borok jara borok thekedar, borokni contractor, borokni joto officers tongnai rok abo chinta dhara no ma khainai. Obo complete wngya sak, obo hand over khairiya. Ang o jaga tongsak obono kunu mote o jaga hand over khairiya, karon o hospital o rugi kaham ni bagwi phaimani sai deraui se o jaga ni ma kiphilnai hai se. O hospital omsuk position o tongo. Building kwtal construction khaijak twi kwlai tongo, sat saka tei abo thung tongmani kok da bo, uanama singcha bwle. Apne media song apne soyong oro chini doctor tongo, chini oro je onyanno department ni obo tongo, swngwi naidi, borokno swngwi naidi, borok bai sohkar ang tini visit khaikha. Amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT, bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Tokma twima se salbaro, phiyaba BJP panda khaibrumno Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas slogan rinani koroya. Slogan jeswk riwi tongo, aswkno bisingo hayungni kotor party BJP rangsa thani kesekring bai kubuljak hinwi lukurokni khuk khugo kasawi tongo salbrumno. Obo haino mangpli kasai phaikha srai srai Gumoti hangkor bai khopjak Ompi nogoro tongma Ompi Community Health Center o. Sal kisa swkang amchaio hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phai sak hamnok phiyogwi kwlangmani haini bai lukurok belai khe khaphurwi tongmani amchaio tabukle sak naini sep mankha hakchal thana nanglak hinwi. Phiyaba Tiprasarokni jwngjal birman sokomorno nailiya haphango achukjak BJP, IPFT, bayapti haphang bodolrok. Khoksini rwjakni slai rang kwbang swbaiwi sramjakmani sak hamnok, phiyaba nukjakha bisi kaisa se khonyakho sak hamnok terwi tongkha. Aswk simiya sak hamya tongmani khotolni simi chengwi ward ni khotol sak nainairokni tongjaknai khotol toilet bebakno hamya wngjak, kaham khe tangjakya, jai khe tangjakya. Tangsalo RKS ni koksap khlaijakmani, aboni bisingtwino joto jwngjalni kok sana tongmani, phiyaba amchaini IPFT ni phan gwnang soi kubui samung tangwi hwnwi sakno uansuknai RKS ni chairman borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia kok salaithani phai manjakliya. Koktwma thumnai bwskango RKS ni adong eba MDC borom gwnang Sodagar Koloi saka, sak hamnok tangthani rang belai khe monokjakha, lukurok puitu chawi tongmani kaham sak ham se mankha amchaio hinwi. Phiyaba sak hamnok tangthani belai corruption khe tangjakha amchaini MLA IPFT bodolni simi mung, phiyaba BJP ni MLA se hinwi kok silchakha. Belai belai kheno hambai joto press media rokno, phai manjak phainai rokno. Actually, tini thangnai bisini chini paithakni RKS meeting tongmani. To thangnai bisio to khlai maliya. Thangnai bisini je paithakni RKS meeting chwng bosor kwtal, bisi kwtal no ma khlaikha. Tini 9 tarik January 2023. Tini chini Ompi Community Health Center ni kaisa RKS meeting achukjakha. O meeting ni chairman wngkha amchaini chini borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia. Tai chini oroni CHC ni je in charge tongnai Doctor Amit, secretary tai joto hwnkhe member, ang sak bai tongo oro member tongo. DWS, Electric Department, PWD, Block Development Officer, chini amchaini SDPO, borok jotono member. And tini no meeting o chwng tini meeting achuk phuru chini oroni chairman, borom gwnang je RKS committee ni je chairman, phai sok pailiya, borom gwnang MLA. Boni loge loge PWD ni joto kormochari ba representative ba SDO khoroksa phano phai sok pailiya. Tai onyaino doptor ni jotono present tongo. And o je hospital kwtal RKS meeting ni bisingtwi chwng tini visit khai naikha. Completely hwnwi je kaisa koktwma aoimung tabuk choli tongo. Thangnai koyekdin swkangno chini rajyoni Mukhyamantri Doctor Manik Saha bo tini oro visit khaiwi inauguration bo khai thangkha. Othocho chwng tini Ompi hospital o hospital kwtal mankha hinwi jotono tongthoklai tongo, khusi wngbaijak. Phiyaba tini RKS meeting ni bisingtwi o hospital o visit khai naiphaimani belaino uanama singcha o jaga. Oroni je building ni quality, building ni je construction, protekta ward ni room, doctor ni room, latrine, bathroom, uanama singcha hai se. Ani ukologo tabuk hospital ni quarter tongo, chwng hospital ni je quarter kwtal o chwng oro phai bachajak. O hospital quarter ni je entrance norok nugwi manna, dogar ni height, tini bo to kisa height kom, tei khoroksa chini doctor tongo, Doctor Satyajit, bo phaikhe oro bokhorok. Tini construction ni quality umai khe khlaijak o jaga. And o je overall project ni cost wngkha around 7 koti 25 lokho 13,631 taka ni obo project. Ei project tini chwng je nukha, latrine o achuk kha hwnkhe latrine ni khikrok suna bagwi pipe sokya. Dogar swnamjak, phiyaba dogar ni tola karasa gap. Doctor ni room bai patient ni room ni kunu combination kwrwi. Tak porjonto project ni kunu layout sanmani chwngno yapharya. And sobse uanama singcha tini ni RKS meeting o chairman soyong bo sokpaiya phaiya, saimano bo phaiya. Ebong PWD department o samungno khaio, borok bo tini oro phaiya. Hospital ni drainage je khlaikha, o drainage system khlaikha, hospital ni ungklogo char pas poribar tongo, borokni nok sakati drain tlang thaka, lamani kunu bebosta kwrwi, oroni char pas poribar bo haino o jaga tabuk lama thangna phaina osubida wng tongkha, nok kwchar tisi drain, hospital drain, and o hospital no tini hand over bo khainani moto poribesh kwrwi. Protekta doctor ni room chwng tini check khaikha, latrine, bathroom protekta. Ei je tabuk cement plaster rijak, o plaster tak porjonto complete plaster ya. Khili rok haino tokha khe habwi thango. Roi roi khe kwlai tongo, sat new constructed building twi kwlai tongo sat twi. New constructed building tini o jaga kaham khe janla rok nangya, electric board ni kuno obo bebosta kwrwi, dogar tongo, handle kwrwi, chitkari kwrwi, omo hai khe tini o jaga corruption wngjak. Ei corruption ni madhyome tini o building incomplete wngjak. 60 koti taka ni project ni o je building hospital kwtal, othocho rajyoni bortoman mukhyamantri kisudin age no obono udbodhon khai thango, othocho o jaga kunu samung complete ya. Chwng khe uansugwi tongkha oro hospital kwtal mankha ba tabukle rugi rok naijaknani subida wngchinai, tongnani subida wngchinai, oro doctor rok bahaino kusu tongnani kaham no wngchinai hinwi uansukmani, othocho oro phaina mane emon kuno hospital ni poribesh kwrwi, o hospital o rugi no tonani bo poribesh kwrwi, o doctor quarter o phai tongna bo poribesh kwrwi. Emergency rugi twi phaikha hwnkhe jodi bo ramp twi twlangna hwnkha khe omusuk jora siri wng tongkha. Othocho planning ni mutabek hwnkha khe, oro planning ni mutabek hwnkhe ayang tino rugi trolley bai twlangnai emergency rugi no. Othocho ayang sakati ri tongkha siri, a siri se omsuk jora wng tongkha. Hwnkhe doctor rok hwnkha khe public rok hwnkhe gong gongwi sakhe ma thangnai, ei obostha wng tongkha. Kaje obo totally incomplete hospital, obono ang rajya sarkar no koinai, o je hospital construction wngmano kaham khe obono torigori obono investigation khaina nangthong and proper investigation ni madhyome no obono songsodhon khaiwi hand over khaina nangthong. Jotodin obo hospital complete construction wngya sak, obo kuno mote hand over nai manglak. Obo poriskar chwng tini RKS ni meeting o chwng poriskar obo kok salaikha. And o report chini oroni je secretary high level o, rajya sarkar ni high level o, higher authority ni sakao, yaphao rohorna wngthung ang tini omo hai ekta decision mana laikha. Hwnkhe sir, Chini amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT. Bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Biswani kotor party, biswani kotor corruption party hai se BJP party. Tini poriskar oro Ompi ni hospital oro poriskar chwng nukha sai mankha hai se. O hospital ni je quarter, doctor ni je quarter nai nai di, mangpili rok nai nai di, bisingo phunu nai nai di, protekta jaga berai nai nai di, oro tamo obostha wngkha. And chini thani report tongo, oboni estimate copy tongo. Oboni layout ni details report tongo, DPR tongo. Obo nong thani media jara tongnai jotoni thani chwng yapri mano. Amo suk project kotor no, amo sike o jaga gotala khaikha, oroni MLA ni madhyome, oroni officers rok ni madhyome, obo poriskar srai srai o je oro phai nukha khe no practical o jaga visit khaikhe no poriskar nukjak. Phaimi abo borok jara borok thekedar, borokni contractor, borokni joto officers tongnai rok obo chinta dhara no ma khainai. Obo complete wngya sak, obo hand over khairiya. Ang o jaga tongsak obono kunu mote o jaga hand over khairiya, karon o hospital o rugi kaham ni bagwi phaimani sai deraui se o jaga ni ma kiphilnai hai se. O hospital omsuk position o tongo. Building kwtal construction khaijak twi kwlai tongo, sat saka twi abo thung tongmani kok dabo uanama singsa bwlai. Apne media song apne soyong oro chini doctor tongo, chini oro je onyono department ni obo tongo, swngwi naidi, borokno swngwi naidi, borok bai sohokar ang tini visit khai. Amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT, bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Tokma twima si salbaro, phiyaba BJP panda khaibrumno Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas slogan rinani koroya. Slogan jeswk riwi tongo, aswkno bisingo hayungni kotor party BJP rangsa thani kesekiring bai kubuljak hinwi lukurokni khuk khugo kasawi tongo salbrumno. Obo haino mangpli kasai phaikha swrai swrai Gumoti hangkor bai khopjak Ompi nogoro tongma Ompi Community Health Center o. Sal kisa swkang amchaio hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phai sak hamnok phiyogwi kwlangmani haini bai lukurok belai khe khaphurwi tongmani amchaio tabukle sak naini sep mankha hakchal thana nanglak hinwi. Phiyaba Tiprasarokni jwngjal birman sokomorno nailiya haphango achukjak BJP, IPFT bayapni haphang bodolrok. Khok sini rwjakni slai rang kwbang swbaiwi sramjakmani sak hamnok, phiyaba nukjakha bisi kaisa se khonyako sak hamnok terwi tongkha. Aswk simiya sak hamya tongmani khotolni simi chengwi ward ni khotol, sak nainairokni tongjaknai khotol, toilet bebakno hamya wngjak, kaham khe tangjakya, jai khe tangjakya. Tangsalo RKS ni koksap khlaijakmani, aboni bisingtwino joto jwngjalni kok sana tongmani, phiyaba amchaini IPFT ni phan gwnang soi kubui samung tang hwnwi sakno uansuknai RKS ni chairman borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia kok salaithani phai manjakliya. Koktwma chwngni bwskango RKS ni adong eba MDC borom gwnang Sodagar Koloi saka, sak hamnok tangthani rang belai khe monokjakha, lukurok puitu chawi tongmani kaham sak ham sep mankha amchaio hinwi, phiyaba sak hamnok tangthani belai corruption khe tangjakha. Amchaini MLA IPFT bodolni simi mung, phiyaba BJP ni MLA se hinwi kok silchakha. Belai belai kheno hambai joto press media rokno, phai manjak phainai rokno. Actually, tini thangnai bisini chini paithakni RKS meeting tongmani. To thangnai bisio to khlai maliya. Thangnai bisini je paithakni RKS meeting chwng bosor kwtal, bisi kwtal no ma khlaikha. Tini 9 tarik January 2023. Tini chini Ompi Community Health Center ni kaisa RKS meeting achukjakha. O meeting ni chairman wngkha amchaini chini borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia. Tai chini oroni CHC ni je in charge tongnai Doctor Amit, secretary tai joto hwnkhe member, ang sak bai tongo oro member tongo. DWS, Electric Department, PWD, Block Development Officer, nini amchaini SDPO, bor joto no member. And tini no meeting o chwng tini meeting achuk phuru chini oroni chairman, borom gwnang je RKS committee ni je chairman, phai sok pailiya, borom gwnang MLA. Boni loge loge PWD ni joto kormochari ba representative ba SDO khoroksa phano phai sok pailiya. Tai onyaino doptor ni jotono present tongo. And o je hospital kwtal RKS meeting ni bisingtwi chwng tini visit khai naikha. Completely hwnwi je kaisa koktwma aoimung tabuk choli tongo. Thangnai koyekdin swkangno chini rajyoni mukhyamantri Doctor Manik Saha bo tini oro visit khaiwi inauguration bo khai thangkha. Othocho chwng tini Ompi hospital o hospital kwtal mankha hinwi jotono tongthoklai tongo, khusi wngbaijak. Phiyaba tini RKS meeting ni bisingtwi o hospital o visit khai naiphaimani belaino uanama singcha o jaga. Oroni je building ni quality, building ni je construction, protekta ward ni room, doctor ni room, latrine, bathroom, uanama singcha hai se. Ani uklogo tabuk hospital ni quarter tongo, chwng hospital ni je quarter kwtal o chwng oro phai bachajak. O hospital quarter ni je entrance norok nugwi manna, dogar ni height, tini bo to kisa height kom, tei khoroksa chini doctor tongo, Doctor Satyajit, bo phaikhe bokhorok. Tini construction ni quality wngmai khe khlaijak o jaga. And o je overall project ni cost wngkha around 7 koti 25 lokho 13,631 taka ni obo project. E project tini chwng je nukha, latrine no achuk kha hwnkhe latrine ni khikrok suna bagwi pipe sokya. Dogar sramjak, phiyaba dogarni tola karasa gap. Doctor ni room bai patient ni room ni kunu combination kwrwi. Tak porjonto project ni kunu layout sanmani chwngno yapharya. And sobse uanama singcha tini ni RKS meeting o chairman soyong bo sokpaiya phaiya, saimano bo phaiya. Ebong PWD department o samungno khaio, borok bo tini oro phaiya. Hospital ni drainage je khlaikha, o drainage system khlaikha, hospital ni ungklogo char pas poribar tongo, borokni nok sakati drain tlang thaka, lamani kunu bebosta kwrwi, oroni char pas poribar bo haino o jaga tabuk lama thangna phaina osubida wng tongkha, nok kwchar tisi drain, hospital drain, and o hospital no tini hand over bo khainani moto poribesh kwrwi. Protekta doctor ni room chwng tini check khaikha, latrine, bathroom protekta. Ei je tabuk cement plaster rijak, o plaster tak porjonto complete plaster ya. Khili rok haino tokha khe habwi thango. Roi roi khe kwlai tongo, sat new constructed building twi kwlai tongo sat twi. New constructed building tini o jaga kaham khe janla rok nangya, electric board ni kuno obo bebosta kwrwi, dogar tongo, handle kwrwi, chitkari kwrwi, omo hai khe tini o jaga corruption wngjak. Ei corruption ni madhyome tini o building incomplete wngjak. 60 koti taka ni project ni o je building hospital kwtal, othocho rajyoni bortoman mukhyamantri kisudin age no obono udbodhon khai thango, othocho o jaga kuno samung complete ya. Chwng khe uansugwi tongkha oro hospital kwtal mankha ba tabukle rugi rok naijaknani subida wng chinai, tongnani subida wng chinai, oro doctor bahaino kusu tongnani kaham no wng chinai hinwi uansukmani, othocho oro phaina mane emon kuno hospital ni poribesh kwrwi, o hospital o rugi no tonani bo poribesh kwrwi, doctor quarter o phai tongna bo poribesh kwrwi. Emergency rugi twi phaikha hwnkhe jodi bo ramp twi twlangna hwnkha khe omusuk jora siri wng tongkha. Othocho planning ni mutabek hwnkha khe, oro planning ni mutabek hwnkhe ayang tino rugi trolley bai tlangnai emergency rugi no, othocho ayang sakati ri tongkha siri, a siri se omsuk jora wng tongkha. Hwnkhe doctor rok hwnkha khe public rok hwnkhe gong gongwi chakhe ma thangnai, ei obosta wng tongkha. Kaje obo totally incomplete hospital, obono ang rajyo sorkar no koinai, o je hospital construction wngmano kaham khe obono torigori obono investigation khaina nangthong and proper investigation ni madhyome no obono songsodhon khaiwi hand over khaina nangthong. Joto din obo hospital complete construction wngya sak, obo kuno mote hand over nai manglak. Obo poriskar chwng tini RKS ni meeting o chwng poriskar obo kok salaikha. And o report chini oroni je secretary high level o, rajyo sorkarni high level o, higher authority ni saka o, yapha o rohorna wngthung ang tini omo hai ekta decision mana laikha. Hwnkhe sir. Chini amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT. Bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Biswani kotor party, biswani kotor corruption party hai se BJP party. Tini poriskar oro Ompi ni hospital oro poriskar chwng nukha sai mankha hai se. O hospital ni je quarter, doctor ni je quarter nai nai di, mangpili rok nai nai di, bisingo phunu nai nai di, protekta jaga berai nai nai di, oro tamo obosta wngkha. And chini thani report tongo, oboni estimate copy tongo. Oboni layout ni details report tongo, DPR tongo. Obo nong thani media jara tongnai joto ni thani chwng yapri mano. Amo suk project kotor no, amo suk o jaga gotala khaikha, oroni MLA ni madhyome, oroni officers rok ni madhyome, obo poriskar srai srai o je oro phai nukha khe no practical o jaga visit khaikhe no poriskar nukjak. Phaimi abo borok jara, borok thekedar, borokni contractor, borokni joto officers tongnai rok abo chinta dhara no ma khainai. Obo complete wngya sak, obo hand over khairiya. Ang o jaga tongsak obono kunu mote o jaga hand over khairiya, karon o hospital o rugi kaham ni bagwi phaimani sai deraui se o jaga ni ma kiphilnai hai se. O hospital omsuk position o tongo. Building kwtal construction khaijak twi kwlai tongo, sat saka twi abo thung tongmani kok da bo, uanama singsa bwlai. Apne media song apne soyong oro chini doctor tongo, chini oro je onyanno department ni obo tongo, swngwi naidi, borokno swngwi naidi, borok bai sohkar ang tini visit khai. Amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT, bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Tokma twimo se salbaro, phiyaba BJP panda khaibrumno Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas slogan rinani koroya. Slogan jeswk riwi tongo, aswkno bisingo hayungni kotor party BJP rangsa thani kesekreng bai kubuljak hinwi lukurokni khuk khugo kasawi tongo salbrumno. Obo haino mangpli kasai phaikha swrai swrai Gumoti hangkor bai khopjak Ompi nogoro tongma Ompi Community Health Center o. Sal kisa swkang amchaio hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phaiwi sak hamnok phiyogwi kwlangmani haini bai lukurok belai khe khaphurwi tongmani amchaio tabukle sak naini sep mankha hakchal thana nanglak hinwi. Phiyaba Tiprasarokni jwngjal birman sokomorna nailiya haphango achukjak BJP, IPFT bayapni haphang bodolrok. Khok sini rwjakni slai rang kwbang swbaiwi sramjakmani sak hamnok, phiyaba nukjakha bisi kaisa se khonyako sak hamnok terewi tongkha. Aswk simiya sak hamya tongmani khotolni simi chengwi ward ni khotol sak nainairokni tongjaknai khotol, toilet bebakno hamya wngjak, kaham khe tangjakya, jai khe tangjakya. Tangsalo RKS ni koksap khlaijakmani, aboni bisingtwino joto jwngjalni kok sana tongmani, phiyaba amchaini IPFT ni phan gwnang soi kubui samung tang hwnwi sakno uansuknai RKS ni chairman borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia kok salaithani phai manjakliya. Koktwma thumnai bwskango RKS ni adong eba MDC borom gwnang Sodagar Koloi saka, sak hamnok tangthani rang belai khe monokjakha, lukurok puitu chawi tongmani kaham sak ham sep mankha amchaio hinwi, phiyaba sak hamnok tangthani belai corruption khe tangjakha. Amchaini MLA IPFT bodolni simi mung, phiyaba BJP ni MLA se hinwi kok silchakha. Belai belai kheno hambai joto press media rokno, phai manjak phainai rokno. Actually, tini thangnai bisini chini paithakni RKS meeting tongmani. To thangnai bisio to khlai maliya. Thangnai bisini je paithakni RKS meeting chwng bosor kwtal, bisi kwtal no ma khlaikha. Tini 9 tarik January 2023. Tini chini Ompi Community Health Center ni kaisa RKS meeting achukjakha. O meeting ni chairman wngkha amchaini chini borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia. Tai chini oroni CHC ni je in charge tongnai Doctor Amit, secretary, tai joto hwnkhe member, ang sak bai tongo oro member tongo. DWS, Electric Department, PWD, Block Development Officer, nini amchaini SDPO, bor joto no member. And tini no meeting o chwng tini meeting achuk phro chini oroni chairman, borom gwnang je RKS committee ni je chairman, phai sok pailiya, borom gwnang MLA. Boni loge loge PWD ni joto kormochari ba representative ba SDO khoroksa phano phai sok pailiya. Tai onyaino doptor ni jotono present tong. And o je hospital kwtal RKS meeting ni bisingtwi chwng tini visit khai naikha. Completely hwnwi je kaisa koktwma aoimung tabuk choli tongo. Thangnai koyekdin swkangno chini rajyoni Mukhyamantri Doctor Manik Saha bo tini oro visit khaiwi inauguration bo khai thangkha. Othocho chwng tini Ompi hospital o hospital kwtal mankha hinwi jotono tongthoklai tongo, khusi wngbaijak. Phiyaba tini RKS meeting ni bisingtwi o hospital o visit khai naiphaimani belaino uanama singcha o jaga. Oroni je building ni quality, building ni je construction, protekta ward ni room, doctor ni room, latrine, bathroom, uanama singcha hai se. Ani ungkulogo tabuk hospital ni quarter tongo, chwng hospital ni je quarter kwtal o chwng oro phai bachajak. O hospital quarter ni je entrance oro nugwi manna, dogar ni height, tini bo to kisa height kom, tei khoroksa chini doctor tongo, Doctor Satyajit, bo phaikhe oro bokhorok. Tini construction ni quality umai khe khlaijak o jaga. And o je overall project ni cost wngkha around 7 koti 25 lokho 13,631 taka ni obo project. E project tini chwng je nukha, latrine o achuk kha hwnkhe latrine ni khikrok suna bagwi pipe sokya. Dogar swnamjak, phiyaba dogar ni tola karasa gap. Doctor ni room bai patient ni room ni kunu combination kwrwi. Tak porjonto project ni kunu layout sanmani chwngno yapharya. And sobse uanama singcha tini ni RKS meeting o chairman soyong bo sokpaiya phaiya, saimano bo phaiya. Ebong PWD department o samungno khaio, borok bo tini oro phaiya. Hospital ni drainage je khlaikha, o drainage system khlaikha, hospital ni ungklogo char panch poribar tongo, borokni nok sakati drain tlang thaka, lamani kunu bebosta kwrwi, oroni char panch poribar bo haino o jaga tabuk lama thangna phaina osubida wng tongkha, nok kwchar tisi drain, hospital drain, and o hospital no tini hand over bo khainani moto poribesh kwrwi. Protekta doctor ni room chwng tini check khaikha, latrine, bathroom protekta. Ei je tabuk cement plaster rijak, o plaster tak porjonto complete plaster ya. Khili rok haino toka khe habwi thango. Roi roi khe kwlai tongo, sat new constructed building twi kwlai tongo sat twi. New constructed building tini o jaga kaham khe janla rok nangya, electric board ni kuno obo bebosta kwrwi, dogar tongo, handle kwrwi, chitkari kwrwi, omo hai khe tini o jaga corruption wngjak. Ei corruption ni madhyome tini o building incomplete wngjak. 60 koti taka ni project ni o je building hospital kwtal, othocho rajyo ni bortoman mukhyamantri kisu din age no obono udbodhon khai thango, othocho o jaga kunu samung complete ya. Chwng khe uansugwi tongkha oro hospital kwtal mankha ba tabukle rugi rok naijaknani subida wng chinai, tongnani subida wng chinai, oro doctor bahaino kusu tongnani kaham no wng chinai hinwi uansukmani, othocho oro phaina mane emon kuno hospital ni poribesh kwrwi, o hospital o rugi no tongnani bo poribesh kwrwi, doctor quarter o phai tongna bo poribesh kwrwi. Emergency rugi twi phaikha hwnkhe jodi bo ramp twi twlangna hwnkha khe omusuk jora siri wng tongkha. Othocho planning ni mutabek hwnkha khe, oro planning ni mutabek hwnkhe ayang tino rugi trolley bai twlangnai emergency rugi no, othocho ayang sakati rwi tongkha siri, a siri se omsuk jora wng tongkha. Hwnkhe doctor rok hwnkha khe public rok hwnkhe gong gongwi sakhe ma thangnai, e obosta wng tongkha. Kaje obo totally incomplete hospital, obono ang rajyo sorkar no koinai, o je hospital construction wngmano kaham khe obono torigori obono investigation khaina nangthong and proper investigation ni madhyome no obono songsodhon khaiwi hand over khaina nangthong. Joto din obo hospital complete construction wngya sak, obo kuno mote hand over nai manglak. Obo poriskar chwng tini RKS ni meeting o chwng poriskar obo kok salaikha. And o report chini oroni je secretary high level o, rajyo sorkarni high level o, higher authority ni sakao, yaphao rohorna wngthung ang tini omo hai ekta decision mana laikha. Hwnkhe sir, Ani amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT. Bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Biswani kotor party, biswani kotor corruption party hai se BJP party. Tini poriskar oro Ompini hospital oro poriskar chwng nukha sai mankha hai se. O hospital ni je quarter, doctor ni je quarter nai nai di, mangpili rok nai nai di, bisingo phunu nai nai di, protekta jaga berai nai nai di, oro tamo obosta wngkha. And chini thani report tongo, oboni estimate copy tongo, oboni layout ni details report tongo, DPR tongo. Obo nong thani media jara tongnai joto ni thani chwng yapri mano. Amo suk project kotor no, amo sike o jaga gotala khaikha, oroni MLA ni madhyome, oroni officers rok ni madhyome, obo poriskar srai srai o je oro phai nukha khe no practical o jaga visit khaikhe no poriskar nukha. Phaimi abo borok jara borok thekeda, borokni contractor, borokni joto officers tongnai rok abo chinta dhara no ma khainai. Obo complete wngya sak, obo hand over khairiya. Ang o jaga tongsak obono kunu mote o jaga hand over khairiya, karon o hospital o rugi kaham ni bagwi phaimani sai deraui se o jaga ni ma kiphilnai hai se. O hospital omsuk position o tongo. Building kwtal construction khaijak twi kwlai tongo, sat saka twi abo thung tongmani kok da bo, uanama singsa bwle. Apne media song apne soyong oro chini doctor tongo, chini oro je onyanno department ni obo tongo, swngwi naidi, borokno swngwi naidi, borok bai sohkar ang tini visit khai. Amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT, bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Tokma twima se salbaro, phiyaba BJP panda khaibrumno Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas slogan rinani koroya. Slogan jeswk riwi tongo, aswkno bisingo hayungni kotor party BJP rangsa thani kesekiring bai kubuljak hinwi lukurokni khuk khugo kasawi tongo salbrumno. Obo haino mangpili kasai phaikha swrai swrai Gumoti hangkor bai khopjak Ompi nogoro tongma Ompi Community Health Center o. Sal kisa swkang amchaio hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phai sak hamnok phiyogwi kwlangmani haini bai lukurok belai khe khaphurwi tongmani amchaio tabukle sak naini sep mankha hakchal thana nanglak hinwi. Phiyaba Tiprasarokni jwngjal birman sokomorna nailiya haphango achukjak BJP, IPFT, bayapti haphang bodolrok. Khok sini rwjakni slai rang kwbang swbaiwi sramjakmani sak hamnok, phiyaba nukjakha bisi kaisa se khonyakho sak hamnok terwi tongkha. Aswk simiya sak hamya tongmani khotolni simi chengwi ward ni khotol sak nainairokni tongjaknai khotol toilet bebakno hamya wngjak, kaham khe tangjakya, jai khe tangjakya. Tangsalo RKS ni koksap khlaijakmani, aboni bisingtwino joto jwngjalni kok sana tongmani, phiyaba amchaini IPFT ni phan gwnang soi kubui samung tang hwnwi sakno uansuknai RKS ni chairman borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia kok salaithani phai manjakliya. Koktwma thumnai bwskango RKS ni adong eba MDC borom gwnang Sodagar Koloi saka, sak hamnok tangthani rang belai khe monokjakha, lukurok puitu chawi tongmani kaham sak ham sep mankha amchaio hinwi, phiyaba sak hamnok tangthani belai corruption khe tangjakha amchaini MLA IPFT bodolni simi mung, phiyaba BJP ni MLA se hinwi kok silchakha. Belai belai kheno hambai joto press media rokno, phai manjak phainai rokno. Actually, tini thangnai bisini chini paithakni RKS meeting tongmani. To thangnai bisio to khlai maliya. Thangnai bisini je paithakni RKS meeting chwng bosor kwtal, bisi kwtal no ma khlaikha. Tini 9 tarik January 2023. Tini chini Ompi Community Health Center ni kaisa RKS meeting achukjakha. O meeting ni chairman wngkha amchaini chini borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia. Tai chini oroni CHC ni je in charge tongnai Doctor Amit, secretary, tai joto hwnkhe member, ang sak bai oro member tongo. DWS, Electric Department, PWD, Block Development Officer, nini amchaini SDPO, bor joto no member. And tini no meeting o chwng tini meeting achuk phro chini oroni chairman, borom gwnang je RKS committee ni je chairman, phai sok pailiya, borom gwnang MLA. Boni loge loge PWD ni joto kormochari ba representative ba SDO khoroksa phano phai sok pailiya. Tai onyanno doptor ni jotono present tongo. And o je hospital kwtal RKS meeting ni bisingtwi chwng tini visit khai naikha. Completely hwnwi je kaisa koktwma aoimung tabuk choli tongo. Thangnai koyekdi swkangno chini rajyoni mukhyamantri Doctor Manik Saha bo tini oro visit khaiwi inauguration bo khai thangkha. Othocho chwng tini Ompi hospital o hospital kwtal mankha hinwi jotono tongthoklai tongo, khusi wngbaijak. Phiyaba tini RKS meeting ni bisingtwi o hospital o visit khai naiphaimani belaino uanama singcha o jaga. Oroni je building ni quality, building ni je construction, protekta ward ni room, doctor ni room, latrine, bathroom, uanama singcha hai se. Ani uklogo tabuk hospital ni quarter tongo, chwng hospital ni je quarter kwtal o chwng oro phai bachajak. O hospital quarter ni je entrance norok nugwi manna, dogar ni height, tini bo to kisa height kom, tei khoroksa chini doctor tongo, Doctor Satyajit, bo phaikhe bokhorok. Tini construction ni quality umai khe khlaijak o jaga. And o je overall project ni cost wngkha around 7 koti 25 lokho 13,631 taka ni obo project. E project tini chwng je nukha, latrine no achuk kha hwnkhe latrine ni khikrok suna bagwi pipe sokya. Dogar sramjak, phiyaba dogar ni tola karasa gap. Doctor ni room bai patient ni room ni kunu combination kwrwi. Tak porjonto project ni kunu layout sanmani chwngno yapharya. And sobche uanama singcha tini ni RKS meeting o chairman soyong bo sokpaiya phaiya, saimano bo phaiya. Ebong PWD department o samungno khaio, borok bo tini oro phaiya. Hospital ni drainage je khlaikha, o drainage system khlaikha, hospital ni ungklogo char panch poribar tongo, borokni nok sakati drain tlang thaka, lamani kunu bebosta kwrwi, oroni char panch poribar bo haino o jaga tabuk lama thangna phaina osubida wng tongkha, nok kwchar tisi drain, hospital drain, and o hospital no tini hand over bo khainani moto poribesh kwrwi. Protekta doctor ni room chwng tini check khaikha, latrine, bathroom protekta. Ei je tabuk cement plaster rijak, o plaster tak porjonto complete plaster ya. Khili rok haino tokha khe habwi thango. Roi roi khe kwlai tongo, sat new constructed building twi kwlai tongo sat twi. New constructed building tini o jaga kaham khe janla rok nangya, electric board ni kuno obo bebosta kwrwi, dogar tongo, handle kwrwi, chitkari kwrwi, omo hai khe tini o jaga corruption wngjak. Ei corruption ni madhyome tini o building incomplete wngjak. 60 koti taka ni project ni o je building hospital kwtal, othocho rajyo ni bortoman mukhyamantri kichu din age no obono udbodhon khai thango, othocho o jaga kunu samung complete ya. Chwng khe uansugwi tongkha oro hospital kwtal mankha ba tabuk le rugi rok naijaknani subida wng chinai, tongnani subida wng chinai. Oro doctor baino kusu tongnani kaham no wng chinai hinwi uansukmani, othocho oro phaina mane emon kuno hospital ni poribesh kwrwi, o hospital o rugi no tonani bo poribesh kwrwi, doctor quarter o phai tongna bo poribesh kwrwi. Emergency rugi twi phaikha hwnkhe jodi bo ramp twi tlangna hwnkha khe omusuk jora siri wng tongkha. Othocho planning ni mutabek hwnkha khe, oro planning ni mutabek hwnkhe ayang tino rugi trolley bai tlangnai emergency rugi no. Othocho ayang sakati ri tongkha siri, a siri se omsuk jora wng tongkha. Hwnkhe doctor rok hwnkha khe public rok hwnkhe gong gongwi sakhe ma thangnai, e obostha wng tongkha. Kaje obo totally incomplete hospital, obono ang rajyo sorkar no koinai, o je hospital construction wngmano kaham khe obono torigori obono investigation khaina nangthong and proper investigation ni madhyome no obono songsodhon khaiwi hand over khaina nangthong. Joto din obo hospital complete construction wngya sak, obo kuno mote hand over nai manglak. Obo poriskar chwng tini RKS ni meeting o chwng poriskar obo kok salaikha. And o report chini oroni je secretary high level o, rajyo sorkarni high level o, higher authority ni sakao, yaphao rohorna wngthung ang tini omo hai ekta decision mana laikha. Hwnkhe sir. Ni amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT. Bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Biswani kotor party, biswani kotor corruption party hai se BJP party. Tini poriskar oro Ompini hospital oro poriskar chwng nukha sai mankha hai se. O hospital ni je quarter, doctor ni je quarter nai nai di, mangpili rok nai nai di, bisingo phunu nai nai di, protekta jaga berai nai nai di, oro tamo obostha wngkha. And chini thani report tongo, oboni estimate copy tongo. Oboni layout ni details report tongo, DPR tongo. Obo nong thani media jara tongnai jotoni thani chwng yapri mano. Amo suk project kotor no, amo sike o jaga gotala khaikha, oroni MLA ni madhyome, oroni officers rok ni madhyome, obo poriskar srai srai o je oro phai nukha khe no practical o jaga visit khaikhe no poriskar nukha. Phaimi abo borok jara borok thekedar, borokni contractor, borokni joto officers tongnai rok abo chinta dhara no ma khainai. Obo complete wngya sak, obo hand over khairiya. Ang o jaga tongsak obono kunu mote o jaga hand over khairiya, karon o hospital o rugi kaham ni bagwi phaimani sai deraui se o jaga ni ma kiphilnai hai se. O hospital omsuk position o tongo. Building kwtal construction khaijak twi kwlai tongo, sat saka twi abo thung tongmani kok da bo, uanama singsa bwlai. Apne media song apne soyong oro chini doctor tongo, chini oro je onyono department ni obo tongo, swngwi naidi, borokno swngwi naidi, borok bai sohkar ang tini visit khaikha. Amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT, bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Tokma twima se salbaro, phiyaba BJP panda khaibrumno Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas slogan rinani koroya. Slogan jeswk riwi tongo, aswkno bisingo hayungni kotor party BJP rangsa thani kesekreng bai kubuljak hinwi lukurokni khuk khugo kasawi tongo salbrumno. Obo haino mangpili kasai phaikha swrai swrai Gumoti hangkor bai khopjak Ompi nogoro tongma Ompi Community Health Center o. Sal kisa swkang amchaio hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phaiwi sak hamnok phiyogwi kwlangmani haini bai lukurok belai khe khaphurwi tongmani amchaio tabukle sak naini sep mankha hakchal thana nanglak hinwi. Phiyaba Tiprasarokni jwngjal birman sokomorno nailiya haphango achukjak BJP, IPFT, bayapni hapang bodolrok. Khok sini rwjakni slai rang kwbang swbaiwi sramjakmani sak hamnok, phiyaba nukjakha bisi kaisa se khonyako sak hamnok terewi tongkha. Aswk simiya sak hamya tongmani khotolni simi chengwi ward ni khotol sak nainairokni tongjaknai khotol, toilet bebakno hamya wngjak, kaham khe tangjakya, jai khe tangjakya. Tangsalo RKS ni koksap khlaijakmani, aboni bisingtwino joto jwngjalni kok sana tongmani, phiyaba amchaini IPFT ni phan gwnang soi kubui samung tangwi hwnwi sakno uansuknai RKS ni chairman borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia kok salaithani phai manjakliya. Koktwma thumnai bwskango RKS ni adong eba MDC borom gwnang Sodagar Koloi saka, sak hamnok tangthani rang belai khe monokjakha, lukurok puitu chawi tongmani kaham sak ham sep mankha amchaio hinwi, phiyaba sak hamnok tangthani belai corruption khe tangjakha amchaini MLA, IPFT bodolni simi mung, phiyaba BJP ni MLA se hinwi kok silchakha. Belai belai kheno hambai joto press media rokno, phai manjak phainai rokno. Actually, tini thangnai bisini chini paithakni RKS meeting tongmani. To thangnai bisio to khlai maliya. Thangnai bisini je paithakni RKS meeting chwng bosor kwtal, bisi kwtal no ma khlaikha. Tini 9 tarik January 2023. Tini chini Ompi Community Health Center ni kaisa RKS meeting achukjakha. O meeting ni chairman wngkha amchaini chini borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia. Tai chini oroni CHC ni je in charge tongnai Doctor Amit, secretary tai joto hwnkhe member, ang sak bai tongo oro member tongo. DWS, Electric Department, PWD, Block Development Officer, chini amchaini SDPO, bor joto no member. And chini no meeting o, chwng chini meeting achuk phuru, chini oroni chairman, borom gwnang je RKS committee ni je chairman, phai sok pailiya, borom gwnang MLA. Boni loge loge PWD ni joto kormochari ba representative ba SDO khoroksa phano phai sok pailiya. Tai onyaino doptor ni jotono present tongo. And o je hospital kwtal RKS meeting ni bisingtwi chwng tini visit khai naikha. Completely hwnwi je kaisa koktwma aoimung tabuk choli tongo. Thangnai koyekdin swkangno chini rajyoni Mukhyamantri Doctor Manik Saha bo chini oro visit khaiwi inauguration bo khai thangkha. Othocho chwng tini Ompi hospital o hospital kwtal mankha hinwi jotono tongthoklai tongo, khusi wngbaijak. Phiyaba tini RKS meeting ni bisingtwi o hospital o visit khai naiphaimani belaino uanama singcha o jaga. Oroni je building ni quality, building ni je construction, protekta ward ni room, doctor ni room, latrine, bathroom, uanama singcha hai se. Ani ukologo tabuk hospital ni quarter tongo, chwng hospital ni je quarter kwtal o chwng oro phai bachajak. O hospital quarter ni je entrance oro nugwi manna, dogani height, tini bo to kisa height kom, tei khoroksa chini doctor tongo, Doctor Satyajit, bo phaikhe oro bokhorok. Tini construction ni quality umai khe khlaijak o jaga. And o je overall project ni cost wngkha around 7 koti 25 lokho 13,631 taka ni obo project. Ei project tini chwng je nukha, latrine o achuk kha hwnkhe latrine ni khikrok suna bagwi pipe sokya. Dogar swnamjak, phiyaba dogarni tola karasa gap. Doctor ni room bai patient ni room ni kunu combination kwrwi. Tak porjonto project ni kunu layout sanmani chwngno yapharya. And sobcheye uanama singcha tini ni RKS meeting o chairman soyong bo sokpaiya phaiya, saimano bo phaiya, Ebong PWD department o samungno khaio, borok bo tini oro phaiya. Hospital ni drainage je khlaikha, o drainage system khlaikha, hospital ni ungklogo char pas poribar tongo, borokni nok sakati drain tlang thaka, lamani kunu bebosta kwrwi, oroni char pas poribar bo haino o jaga tabuk lama thangna phaina osubida wng tongkha, nok kwchar tisi drain, hospital ni drain, and o hospital no tini hand over bo khainani moto poribesh kwrwi. Protekta doctor ni room chwng tini check khaikha, latrine, bathroom protekta. Ei je tabuk cement plaster rijak, o plaster tak porjonto complete plaster ya. Khili rok haino tokha khe habwi thango. Roi roi khe kwlai tongo, sat new constructed building twi kwlai tongo sat twi. New constructed building tini o jaga kaham khe janla rok nangya, electric board ni kuno obo bebosta kwrwi, dogar tongo, handle kwrwi, chitkari kwrwi, omo hai khe tini o jaga corruption wngjak. Ei corruption ni madhyome tini o building incomplete wngjak. 60 koti taka ni project ni o je building hospital kwtal, othocho rajyoni bortoman mukhyamantri kisudin age no obono udbodhon khai thango, othocho o jaga kunu samung complete ya. Chwng khe uansugwi tongkha oro hospital kwtal mankha ba tabukle rugi rok naijaknani subida wng chinai, tongnani subida wng chinai, oro doctor rok bahaino kusu tongnani kaham no wng chinai hinwi uansukmani, othocho oro phainai mane emon kuno hospital ni poribesh kwrwi, o hospital o rugi no tonani bo poribesh kwrwi, doctor quarter o phai tongna bo poribesh kwrwi. Emergency rugi twi phaikha hwnkhe jodi bo ramp twi tlangna hwnkha khe omusuk jora siri wng tongkha. Othocho planning ni mutabek hwnkha khe, oro planning ni mutabek hwnkhe ayang tino rugi trolley bai tlangnai emergency rugi no, othocho ayang sakati ri tongkha siri, a siri se omsuk jora wng tongkha. Hwnkhe doctor rok hwnkha khe public rok hwnkhe gong gongwi sakhe ma thangnai, ei obostha wng tongkha. Kaje obo totally incomplete hospital, obono ang rajya sarkar no koinai, o je hospital construction wngmano kaham khe obono torigori obono investigation khaina nangthong and proper investigation ni madhyome no obono songsodhon khaiwi hand over khaina nangthong. Jotodin obo hospital complete construction wngya sak, obo kuno mote hand over nai manglak. Obo poriskar chwng tini RKS ni meeting o chwng poriskar obo kok salaikha. And o report chini oroni je secretary high level o, rajya sarkar ni high level o, higher authority ni sakao, yaphao rohorna wngthung ang tini omo hai ekta decision mana laikha. Hwnkhe sir. Chini amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT. Bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Biswani kotor party, biswani kotor corruption party hai se BJP party. Tini poriskar oro Ompi ni hospital oro poriskar chwng nukha sai mankha hai se. O hospital ni je quarter doctor ni je quarter nai nai di, mangpili rok nai nai di, bisingo phunu nai nai di, protekta jaga berai nai nai di, oro tamo obostha wngkha. And chini thani report tongo, oboni estimate copy tongo. Oboni layout ni details report tongo, DPR tongo. Obo nong thani media jara tongnai jotoni thani chwng yapri mano. Amo suk project kotor no, amo suk o jaga gotala khaikha, oroni MLA ni madhyome, oroni officers rok ni madhyome, obo poriskar srai srai o je oro phai nukha khe no practical o jaga visit khaikhe no poriskar nukha. Phaimi abo borok jara borok thekadar, borok ni contractor, borok ni joto officers tongnai rok obo chinta dhara no ma khainai. Obo complete wngya sak, obo hand over khairiya. Ang o jaga tongsak obono kunu mote o jaga hand over khairiya, karon o hospital o rugi kaham ni bagwi phaimani sai deraui se o jaga ni ma kiphilnai hai se. O hospital omsuk position o tongo. Building kwtal construction khaijak twi kwlai tongo, sat saka twi abo thung tongmani kok dabo uanama singsa bwlai. Apne media song apne soyong oro chini doctor tongo, chini oro je onyanno department ni obo tongo, swngwi naidi, borokno swngwi naidi, borok bai sohkar ang tini visit khai. Amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT, bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Tokma twima se salbaro, phiyaba BJP panda khaibrumno Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas slogan rinani koroya. Slogan jeswk riwi tongo, aswkno bisingo hayungni kotor party BJP rang chathani kesekreng bai kubuljak hinwi lukurokni khuk khugo kasawi tongo salbrumno. Obo haino mangpili kasai phaikha swrai swrai Gumoti hangkor bai khopjak Ompi nogoro tongma Ompi Community Health Center o. Sal kisa swkang amchaio hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phaiwi sak hamnok phiyogwi kwlangmani haini bai lukurok belai khe khaphurwi tongmani amchaio tabukle sak naini sep mankha hakchal thana nanglak hinwi. Phiyaba Tiprasarokni jwngjal birman sokomorna nailiya haphango achukjak BJP, IPFT bayapni haphang bodolrok. Khok sini rwjakni slai rang kwbang swbaiwi sramjakmani sak hamnok, phiyaba nukjakha bisi kaisa se khonyakho sak hamnok terwi tongkha. Aswk simiya sak hamya tongmani khotolni simi chengwi ward ni khotol, sak nainairokni tongjaknai khotol, toilet bebakno hamya wngjak, kaham khe tangjakya, jai khe tangjakya. Tangsalo RKS ni koksap khlaijakmani, aboni bisingtwino joto jwngjalni kok sana tongmani, phiyaba amchaini IPFT ni phan gwnang soi kubui samung tang hwnwi sakno uansuknai RKS ni chairman borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia kok salaithani phai manjakliya. Koktwma thumnai bwskango RKS ni adong eba MDC borom gwnang Sodagar Koloi saka, sak hamnok tangthani rang belai khe monokjakha, lukurok puitu chawi tongmani kaham sak ham sep mankha amchaio hinwi. Phiyaba sak hamnok tangthani belai corruption khe tangjakha amchaini MLA, IPFT bodolni simi mung, phiyaba BJP ni MLA se hinwi kok silchakha. Belai belai kheno hambai joto press media rokno, phai manjak phainai rokno. Actually, tini thangnai bisini chini paithakni RKS meeting tongmani. To thangnai bisio to khlai maliya. Thangnai bisini je paithakni RKS meeting chwng bosor kwtal, bisi kwtal no ma khlaikha. Tini 9 tarik January 2023. Tini chini Ompi Community Health Center ni kaisa RKS meeting achukjakha. O meeting ni chairman wngkha amchaini chini borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia. Tai chini oroni CHC ni je in charge tongnai Doctor Amit, secretary tai joto hwnkhe member, ang sak bai tongo oro member tongo. DWS, Electric Department, PWD, Block Development Officer, nini amchaini SDPO, bor joto no member. And tini no meeting o chwng tini meeting achuk phuru chini oroni chairman, borom gwnang je RKS committee ni je chairman, phai sok pailiya, borom gwnang MLA. Boni loge loge PWD ni joto kormochari ba representative ba SDO khoroksa phano phai sok pailiya. Tai onyaino doptor ni jotono present tongo. And o je hospital kwtal RKS meeting ni bisingtwi chwng tini visit khai naikha. Completely hwnwi je kaisa koktwma aoimung tabuk choli tongo. Thangnai koyekdin swkangno chini rajyoni Mukhyamantri Doctor Manik Saha bo tini oro visit khaiwi inauguration bo khai thangkha. Othocho chwng tini Ompi hospital o hospital kwtal mankha hinwi jotono tongthoklai tongo, khusi wngbaijak. Phiyaba tini RKS meeting ni bisingtwi o hospital o visit khai naiphaimani belaino uanama singcha o jaga. Oroni je building ni quality, building ni je construction, protekta ward ni room, doctor ni room, latrine, bathroom, uanama singcha hai se. Ani uklogo tabuk hospital ni quarter tongo, chwng hospital ni je quarter kwtal o chwng oro phai bachajak. O hospital quarter ni je entrance norok nugwi manna, dogar ni height, tini bo to kisa height kom, tei khoroksa chini doctor tongo, bo phaikhe bokhorok. Tini construction ni quality umai khe khlaijak o jaga. And o je overall project ni cost wngkha around 7 koti 25 lokho 13,631 taka ni obo project. Ei project tini chwng je nukha, latrine o achuk kha hwnkhe latrine ni khikrok suna bagwi pipe sokya. Dogar swnamjak, phiyaba dogar ni tola karasa gap. Doctor ni room bai patient ni room ni kunu combination kwrwi. Tak porjonto project ni kunu layout sanmani chwngno yapharya. And sobse uanama singcha tini ni RKS meeting o chairman soyong bo sokpaiya phaiya, saimano bo phaiya, ebong PWD department o samungno khaio borok bo tini oro phaiya. Hospital ni drainage je khlaikha, o drain je system khlaikha, hospital ni ungklogo char pas poribar tongo, borokni nok sakati drain tlang thaka, lamani kunu bebosta kwrwi, oroni char pas poribar bo haino o jaga tabuk lama thangna phaina osubida wng tongkha, nok kwchar tisi drain, hospital drain, and o hospital no tini hand over bo khainani moto poribesh kwrwi. Protekta doctor ni room chwng tini check khaikha, latrine, bathroom protekta. Ei je tabuk cement plaster rijak, o plaster tak porjonto complete plaster ya. Khili rok haino tokha khe habwi thango. Roi roi khe kwlai tongo sat. New constructed building twi kwlai tongo sat twi. New constructed building tini o jaga kaham khe janla rok nangya, electric board ni kuno obo bebosta kwrwi, dogar tongo, handle kwrwi, chitkari kwrwi. Omo hai khe tini o jaga corruption wngjak. Ei corruption ni madhyome tini o building incomplete wngjak. 60 koti taka ni project ni o je building hospital kwtal, othocho rajyoni bortoman mukhyamantri kisudin age no obono udbodhon khai thango, othocho o jaga kunu samung complete ya. Chwng khe uansugwi tongkha oro hospital kwtal mankha ba tabukle rugi rok naijaknani subida wng chinai, tongnani subida wng chinai, oro doctor baino kusu tongnani kaham no wng chinai hinwi uansukmani, othocho oro phainai mane emon kuno hospital ni poribesh kwrwi, o hospital o rugi no tonani bo poribesh kwrwi, o doctor quarter o phai tongna bo poribesh kwrwi. Emergency rugi twi phaikha hwnkhe jodi bo ramp twi tlangna hwnkha khe omusuk jora siri wng tongkha. Othocho planning ni mutabek hwnkha khe, oro planning ni mutabek hwnkhe ayang tino rugi trolley bai tlangnai emergency rugi no. Othocho ayang sakati ri tongkha siri, a siri se omsuk jora wng tongkha. Khe doctor rok hwnkha khe public rok khe gong gongwi sakhe ma thangnai, ei obostha wng tongkha. Kaje obo totally incomplete hospital, obono ang rajya sarkar no koinai, o je hospital construction wngmano kaham khe obono torigori obono investigation khaina nangthong. And proper investigation ni madhyome no obono songsodhon khaiwi hand over khaina nangthung. Joto din obo hospital complete construction wngya sak, obo kuno mote hand over nai manglak. Obo poriskar chwng tini RKS ni meeting o chwng poriskar obo kok salaikha. And o report chini oroni je secretary high level o, rajya sarkar ni high level o, higher authority ni saka o, yapha o rohorna wngthung ang tini omo hai ekta decision mana laikha. Hwnkhe sir. Ni amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT. Bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Biswani kotor party, biswani kotor corruption party hai se BJP party. Tini poriskar oro Ompini hospital oro poriskar chwng nukha sai mankha hai se. O hospital ni je quarter, doctor ni je quarter nai nai di, mangpili rok nai nai di, bisingo phunu nai nai di, protekta jaga berai nai nai di, oro tamo obostha wngkha. And chini thani report tongo, oboni estimate copy tongo, oboni layout ni details report tongo, DPR tongo, obo nong thani media jara tongnai joto ni thani chwng yapri mano. Amo suk project kotor no, amo sike o jaga gotala khaikha, oroni MLA ni madhyome, oroni officers rok ni madhyome, obo poriskar srai srai o je oro phai nukha khe no practical o jaga visit khaikhe no poriskar nukha. Phaimi abo borok jara borok thekedar, borokni contractor, borokni joto officers tongnai rok obo chinta dhara no ma khainai. Obo complete wngya sak, obo hand over khairiya. Ang o jaga tongsak obono kunu mote o jaga hand over khairiya, karon o hospital o rugi kaham ni bagwi phaimani sai deraui se o jaga ni ma kiphilnai hai se. O hospital omsuk position o tongo. Building kwtal construction khaijak twi kwlai tongo, sat saka twi abo thung tongmani kok da bo, uanama singsa bwlai. Apne media song apne soyong oro chini doctor tongo, chini oro je onyono department ni obo tongo, swngwi naidi, borokno swngwi naidi, borok bai sohkar ang tini visit khai. Amchaini MLA, borom gwnang chini BJP ni MLA, Sindhu Chandra Jamatia, bo to IPFT ya, bo to BJP se. Nam matro se IPFT, bo to BJP. Sara Bharat no biswa record. Tokma twima se salbaro, phiyaba BJP panda khaibrumno Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas slogan rinani koroya. Slogan jeswk riwi tongo, aswkno bisingo hayungni kotor party BJP rangsa thani kesekreng bai kubuljak hinwi lukurokni khuk khugo kasawi tongo salbrumno. Obo haino mangpili kasai phaikha swrai swrai Gumoti hangkor bai khopjak Ompi nogoro tongma Ompi Community Health Center o. Sal kisa swkang amchaio hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phai sak hamnok phiyogwi kwlangmani haini bai lukurok belai khe khaphurwi tongmani amchaio tabukle sak naini sep mankha hakchal thana nanglak hinwi. Phiyaba Tiprasarokni jwngjal birman sokomorno nailiya haphango achukjak BJP, IPFT, bayapni hapang bodolrok. Khoksini rwjakni slai rang kwbang swbaiwi sramjakmani sak hamnok, phiyaba nukjakha bisi kaisa se khonyako sak hamnok terewi tongkha. Aswk simiya sak hamya tongmani khotolni simi chengwi ward ni khotol sak nainairokni tongjaknai khotol, toilet bebakno hamya wngjak, kaham khe tangjakya, jai khe tangjakya. Tangsalo RKS ni koksap khlaijakmani, aboni bisingtwino joto jwngjalni kok sana tongmani, phiyaba amchaini IPFT ni phan gwnang soi kubui samung tangwi hwnwi sakno uansuknai RKS ni chairman borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia kok salaithani phai manjakliya. Koktwma thumnai bwskango RKS ni adong eba MDC borom gwnang Sodagar Koloi saka, sak hamnok tangthani rang belai khe monokjakha, lukurok puitu chawi tongmani kaham sak ham sep mankha amchaio hinwi. Phiyaba sak hamnok tangthani belai corruption khe tangjakha amchaini MLA IPFT bodolni simi mung, phiyaba BJP ni MLA se hinwi kok silchakha. Belai belai kheno hambai joto press media rokno, phai manjak phainai rokno. Actually, tini thangnai bisini chini paithakni RKS meeting tongmani. To thangnai bisio to khlai maliya. Thangnai bisini je paithakni RKS meeting chwng bosor kwtal, bisi kwtal no ma khlaikha. Tini 9 tarik January 2023. Tini chini Ompi Community Health Center ni kaisa RKS meeting achukjakha. O meeting ni chairman wngkha amchaini chini borom gwnang MLA Sindhu Chandra Jamatia. Tai chini oroni CHC ni je in charge tongnai Doctor Amit, secretary tai joto hwnkhe member, ang sak bai tongo oro member tongo. DWS, Electric Department, PWD, Block Development Officer, chini amchaini SDPO, borok jotono member. And tini no meeting o chwng tini meeting achuk phuru chini oroni chairman, borom gwnang je RKS committee ni je chairman, phai sok pailiya, borom gwnang MLA. Boni loge loge PWD ni joto kormochari ba representative ba SDO khoroksa phano phai sok pailiya. Tai onyaino doptor ni jotono present tongo. And o je hospital kwtal RKS meeting ni bisingtwi chwng tini visit khai naikha. Completely hwnwi je kaisa koktwma aoimung tabuk choli tongo. Thangnai koyekdin swkangno chini rajyoni mukhyamantri Doctor Manik Saha bo tini oro visit khaiwi inauguration bo khai thangkha. Othocho chwng tini Ompi hospital o hospital kwtal mankha hinwi jotono tongthoklai tongo, khusi wngbaijak. Phiyaba tini RKS meeting ni bisingtwi o hospital o visit khai naiphaimani belaino uanama singcha o jaga. Oroni je building ni quality, building ni je construction, protekta ward ni room, doctor ni room, latrine, bathroom, uanama singcha hai se. Ani ukologo tabuk hospital ni quarter tongo, chwng hospital ni je quarter kwtal o chwng oro phai bachajak. O hospital quarter ni je entrance norok nugwi manna, dogar ni height, tini bo to kisa height kom, tei.